lôn kujak keudroe Bu, kon. Lôn sangkot lam kéh Pak Dusun. Geuba honda cukôp tajam, geupuwoe lôn keunoe, akhirnya lôn trok lôn woe lam tempo sijeuem 15 menit. Nyan bak sidom nyan asra. Kon sara, meunyoe sara berjalan ianya sidom. Akhirnya asra diperjalankan akan sidom. Sidom nyan na soe ba. Meunyoe meunan, dum makhluk ba makhluk terjadi. Apalagi Allah nyang ba makhluk. Meunyoe meunan, kesimpulan pertama perlu kita imani dan kita yakini benar adanya Isra dan Mi'raj. Ka saboh. Yang kedua, na kelompok di Aceh nyang peugah Isra Mi'raj lewat lumpoe. Nabi Isra Mi'raj meulumpoe, meureumpok ngon Allah. Oke, kita terima. Subhanalladzi asra bi abdi. Kalimat abdi. Setiap kalimat abdi tersimpan dua unsur, ada ruh, ada jasad. Nyoe nyang yub tenda, bèk coba lé. Nyang yub tenda nyoe abdi. Makna abdi na tuboh na roh. Siat teuk bandum syuet teusuet roh tinggai badan. Nyang teusuet nyan geukheun roh, nyang badan nyan geukheun jasad. Watèe teusuet roh, jasad geukheun manyèt, nyang teusuet nyan geukheun roh atau pocong. Keuneuk peugah peue, meunyoe Nabi geujak meurumpok ngon Allah lewat mimpi, kalimat nyang tepat bukan abdi. Subhanalladzi asra birruhi. Sedangkan tertara di ayat Al-Isra, bi abdi. Meunyoe meunan, benar Nabi Isra dan Mi'raj. Dalam perjalanan Isra dan Mi'raj Rasul, ada beberapa kejadian fenomena yang terjadi yang Nabi kalon watèe nyan tamsilan keu umat di akhir zaman. Nyang peurtama, Nabi neukalon sidroe ureueng inong nyang cantik, nyang cuko, nyang tuha, tapi pakaian begitu mewah, perhiasan begitu indah. Nabi geutanyong bak Jibril, "Jibril, apa tamsil itu, Jibril?" "Muhammad, nyan keuh nyan tamsil kehidupan umat gata di akhir zaman. Seumaken tuha donya, seumaken dekat donya ngon kiamat, donya seumaken dihiasi oleh bermacam-macam keindahan, sehingga umatmu lalée bak nikmati indah donya, hana sadar donya ka tuha di ambang kiamat." Lagée ureueng inong tuha nyan, ureueng inong cukôp tuha, tapi soe nyang kalon ucong ureueng inong nyan, hana geukalon ucong umu gobnyan, roh kalon perhiasan nyang na bak gobnyan, sehingga tuwoe bahwa ureueng inong nyan ka tuha. Peue makna? Tanyoe udeb bak akhir zaman sedang didakwah oleh dunia. Lalée tanyoe uroe nyoe ngon dakwah donya hingga hana sadar bak tanikmati gejolak-gejolak yang bermunculan di akhir zaman, lalée nikmati nyan hana sadar dunia di ambang pintoe kiamat. Teuma uroe nyoe donya peue teuma dakwah tanyoe, ya. Meunurot ka lôn wét-wét, lôn kalon-kalon, lôn ngieng-ngieng, lôn punyueng-punyueng, tersimpan lam memori lôn, dunia mendakwahkan kita lewat empat F. Lalée tanyoe bak peuet boh F nyoe. Yang pertama, fashion, gaya udeb. Ureueng agam saboh fashion droe, ureueng inong saboh fashion droe. Yang mana Islam membolehkan kita fashion selama fashion nyan hana melanggar dengan syariat Islam. Uroe nyoe ya inong-inong ho taeu sôk jilbab mandum ija seulendang nyang kui keu kui jan. Seulendang panyang nyan, cuma sawak meunoe peukab talé nyang beurutong-rutong ija. Fashion. Kamoe nyang agam uroe nyoe ka fashion luweue puntông. Meunyoe uroe jéh luweue puntông payah poh luweue li. Uroe nyoe ka imukat khusus sideh luweue puntông, fashion, gaya udeb. Ngetren di kalangan pemuda, mereka duduk di kafe-kafe, di rek-rek, bak-bak kedai kopi dengan luweue puntông, fashion. Hana soe beurah-beurah lé. Hana soe tham-tham lé, kadang peugah nyan urusan gob, urusan gob, urusan gob, urusan gob. Geubi banjir, gob-gob, tanyong keumah ma. Nyan hana soe beurah-beurah lé. Teungku imum berdiam, Pak Geuchik diam, tokoh-tokoh semuanya diam. Padahai itu sebuah kemungkaran, itu sebuah buet dosa. Nyang lôn peugah meunan nyoe, maksiat terbagi dua, mak. Na maksiat yang tersembunyi, bahasa kerennya privat, na maksiat yang udhirat. Oh geubi bala keu inong teuh mandum maksiat nyang udhirat, nyang ipeulahé. Aneuk muda gampông dusun Geunieung luweue puntông wét-wét hana soe tham. Pak Geuchik nonton luweue puntông nyan, Teungku Imum nonton, ureueng gampông nonton, semua diam. Maka teugeubri bala kon keu tiga untông nyan bandum tanyoe habéh. Nyan cok. Alèh nyan, ureueng inong sôk bajèe keutat, lôn keutat jilbab hana beutôi teubuka aurat. Nyoe lôn peugah meunan nyoe keu kak-kak lôn, deungoe keunoe. Ureueng inong hana hék tôp aurat cupo, dua peue sagai payah tôp. Oh, ka hék na. Dua peue. Dua peue. Yang pertama, tôp warna aurat, yang kedua, tôp bentuk, selesai. Kiban tôp warna, bèk pakèk bajèe lipéh. Kiban tôp bentuk, bak meucindot, bèk jeuet cindot, bak lôk, bèk jeuet pui gob na lôk, selesai. Nyoe teuisôk bajèe hanjeuet ijak, ya Allah, jadi. Ulôn teuh na pesta lam gampông, na tim-tim bismet, na hanjeuet ijak, dia boleh. Nyan teutap bajèe beuduyung dia, ka ijak meuseupot-seupot ka meupijuet. Tapi inoe hana, inoe hana sosoh dia. Ideh bak laén, mai bai lom, keunoe. Asai ka pesta ka pungo, meukawen gob, aneuk gob, tanyoe ilham cok dia. Nyan lôn meurangkap, kujak pesta gob di mana. Nyoe na peugah-peugah lé. Nyan bak pesta nyang preh jamé Pak Geuchik Teungku Imum. Ha, lewat lé gurông nyan Pak Geuchik. Han tangis nyan kai keuek ngon tangis hana meuho beukeue. Nyoe sikrek bahasa lôn. Neureukam mandum di toko-toko dan mandum perangkat-perangkat. Apabila sebuah kesalahan yang tengah berkembang kita biarkan kesalahan itu terjadi, maka satu saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Watèe hana soe peugah-peugah lé, watèe hana soe tham-tham lé, ukeue ata salah nyan dianggap beutôi. Dan uroe nyoe, berdiamnya orang-orang baik itu awal kehancuran bagi agama. Neupatéh jeuet, hana patéh jeuet. Hana soe peugah-peugah lé, peue peugah-peugah gaya udép macam-macam. Nyoe malam nyoe nyang deungoe dakwah lé, bèk hana deungoe dakwah. Ubé deungoe dakwah nyoe ci peugah perubahan bacut-bacut. Bak lalée ngon indah donya hana sadar donya ka toe kiamat dah, itu nyang mantong peugah bangai. Artis-artis Jakarta ka abéh hijrah tu. Ka abéh pakai jilbab raya-raya, pakai cadar. I seleb Aceh pungo ka meuli su bajée. Na seleb na kawan nyoe. Adak kan seleb kak nyang leh-leh kena ada urang. Nyang ngon daster bukah giti dengan puncak dengan malem limong kan. Até nunggu ureueng po nyoe, pandai teungku geucok macam. Nyoe ka salah cok teungku ureueng droe, mahom nyoe lé. Ka saboh, nyang pertama fashion, nyang kedua food, dakwah dunia. Peue food teungku, maka ureueng nyoe peue nyang hana makanan, ci jak keudeh teuseupôt peunoh rak. Pisgor. Nan geuh di pemerintah ka bada. Pisgor, pisang goreng. Batagor, bakso tahu goreng. Alèh nyan peunoh pizza, alèh nyan peue lom, roti bakar, alèh nyan kebab Turki, ibu gak itong sini. Alèh nyan na lom hotdog. Hot panas, dog anjing, anjing panas. Beungoh lakoe mita péng, woe keureuja poh 5, payah manoe lakoe teubiet ngon mamak jak mita maka. Ayah, teubiet lah. Isa adék ngon kueh, hai kan sa adék, gobnyan hana orang keuhai. Beungoh mita péng, seupôt pabéh. Meunyoe keu makanan beujiôh tagalieue-tagalieue beumeurumpok, pat viral makanan nyoe, ho nyang viral ka tajak. Walaupun abéh 150, abéh 200 siap, 15 ribèe péng buleuen, hana péng. Nyoe ujong-ujong kuat keunan dilong. Ujong kuat keunan dilong. Nang deh, nang rupa keu pancing itu suai mana? Nak nampo mak? Ka saboh. Jadi mak makanan. Alèh nyan nyang keu lhèe, fun, tempat nongkrong. Kafe-kafe, rek-rek, makin siuroe makin lagak. Cukup lagak kafe-kafe di Aceh, tajak u Sigli, that jai kidée-kidée cukup indah, lampunya cukup indah, lalée muda-mudi, teumalam santai-santai bak kafe-kafe nyan. Lheueh meugreb teubiet telepon ngon-ngon, telepon besti-besti nongkrong, ka jeuet nyang dara nyang muda nyang tuha pih lagée nyan. Aneuk hana meurumpok jak jok beuet lé teumalam, jok HP sapo-sapo, beudôh nyang inong-inong teubiet ngon besti-besti, jak duek bak rek-rek bak kafe-kafe tiep malam. Keu watée jak beuet hana watée, jak duek inan sabe-sabe na watée. Ho blah ka. Meunyoe ka hana peunoh ada bukti malam. Nah, yang terakhir, F terakhir, filem. Filem nyoe itulah media. Na lalée ureuëng ngon HP peue hana uroe nyoe? Na lalée ureuëng ngon HP peue hana? Nyoe lôn ulang keu aneuk miet bacut keujadian lhée uroe nyang ka likot di Pidie Jaya, Gampông Poroh. Sidroe aneuk miet ijak sekolah SMP baru. Akhirnya, jih payah iba iplueng Banda Aceh karena lalée lam game FF. Hai, muka, iban cara ngon aneuk nyoe. Nyang bunoe jaroe, ya, sampai kaku lam dekat éh. Ya, payah kuplueng u Banda Aceh, meunyoe surah ureuëng keunong bakong mabök, peugah keunan direhab. Payah kuplueng Banda Aceh tu rehab, hana sadar hana beutôi lé. Mata kan balek-balek, balek-balek, jak sikula SMP baru. Na video lam HP lôn, ha, patéh meurumpok ngon lôn dakwah. Berarti meunyoe ideh nyang keunoe peuhantok stroke, insya Allah. Nyang keujeuet hana payah that jok HP keu aneuk. Uroe nyoe tanyoe demi nak glah buet droe jok HP pasoe paket, Allah ya karim. Nyang reutak-reutak nyan imaén game, nyang reutak ubat tieh lom imaén ram. Walaupun ram roe. Reuloh HP nyan, nyan HP nyan burông tujoh, ha. Leubeh hayeue jih ngon burông tujoh. Aneuk droe na kamai, na aneuk muda, aneuk muda gampông sini, preman burông. Ini pugoe sinang nyang ngon burông jaga, ha. Inoe cit nyan pun. Ah, udah asap. He, jen pari gunong kong gunong guruteng mendapat tiga kena bakar. Tapeugoe putri aneuk bang baka. Peuh. I putri lam kama suplah loi. Tapi meunyoe HP, krrr. Aduh, ha. Tengok tu. Kola. Ngon soe ka ék? Jendela tak ada. Hai. Bahaya HP nyan. Uroe nyoe lalée ureuëng ngon HP nyang inong-inong nyang muda-muda ngon aplikasi TikTok. Deungoe keunoe. Tanyoe uroe nyoe mak beuna marwah. Beuna harga diri nyang pingat meunan. Dalam badan ramé, saya lihat belakang sini ramé. Kakak-kakak, bunda-bunda ramé. Ilong na cit lam nyan. Mah Allah. Barô bunga mawar merah. Ih, makasih. Ya Allah, makasih. Muah. Nyan, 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 barô bunga. Kita mau poh dua bateuh ka singa. Jok singa demi bunga, demi gift, demi topi, rela diombar-ombarkan aurat di media. Ya inong buka jilbab lheueh malam ngon daster, Allah ya kan. Ho utak mangka. Ho marwah ranah ureueng inong. Rasulullah memperjuangkan dirimu, harkatmu mulia, martabatmu hebat berkat Rasul. Yoh gohlom lahé Nabi, ureueng inong hana yum, hana harga. Ipoh udeb-udeb lé jahiliyah, lahé baginda Rasul, dibangkit Rasul, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan. Engkau mulia, engkau hebat berkat Rasulullah. Hana geuyue muprang bak droe lé Nabi, geuyue jaga agama nyang ka geupeujuang lé Rasul. Tapi Nabi tadi anu. Kok ngeri, Bu, kok ngeri. Main suara. Nyang talo, talo PK model buh TPU. Ipeh tapi, oh. Islam lu berata menjadi raya Baitur Rahman. Wahai para penguasa, ada undang-undang IT. Ke mana undang-undang IT hari ini? Lu tu bukan menjadi, kan nyoe pendengar Islam. Pangdam anak muda Kapolda Islam. Bukan. Pulang nyoe, tahu. Kalau bukan, orang muda, orang muda. Tan deungoe umi kita punya penyot, kita baru mungkin. Gurèe lôn kuat kah na kengkeng nyan. Makajih hi kita punya. Bukan lé, ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Nan deungoe mantong muana. Nyang keujeuet mak hati-hati donya diambang kan hanjeuet na TikTok silahkan. Jaga harga diri, wibawa diri masing-masing. Nan deungoe muana. Bèk gara-gara péng nyan mak, nyan kan dajjal mak. Cuplik karena doa. Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal. Kadang doa ya Allah, beuseulamat lôn bak fitnah dajjal. Uroe nyoe tanyoe tandai fitnah dajjal. Mak, barô topi jok rela geubuka bajèe. Barô singa jok rela geudandan geujoget-joget. Bagaimana kalau muncul Dajjal yang sebenarnya? Idong dajeue pui keu dajeue puta peureulée ka. Dajeue mak anoe ramah jeuet keu meuh. Manyét maté pudeb, kayée maté pudeb. Lôn nyoe nyang khawatir lôn. Uroe nyoe maken siuroe meuh maken meuhai. Takot-takot awak nyoe ék bloe meuh lé Dajjal muncul. Iramah anoe lé Dajjal, jeuet keu meuh. Ka tem meutuhan ngon lôn, lôn rab-rab yakin ku, roh ka meutuhan lagi. Paki mak na'udzubil. Maka jaga droe bukan. Jadi ureueng chik lôn nyang berbahagia, fashion silahkan, peue sesuai dengan belanja. Oh, ta fashion meucocok ngon pemasukan lakoe tu. Teudeuk gaya han cocok, han cocok. Fashion mok donya, pintoe lambang teuga. Teudeuk gaya peurumoh, ya Allah, sang-sang peurumoh sekda, oh trok u beuni nyang mungkin nang sekda na tutung. Teubiet sigoe-goe gadih gubernur beda kheun, "Masya Allah kakak nyan, tabarakallah, subhanallah," ta ujong lakoe, "Innalillah." Keujeuet leudah tanyoe bak peuturot hawa nafsu. Teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée tameubileueng angka. Sa dua lhée peuet limong, nam sampoe sireutong, han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandum, lheueh nyan hai teungku hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru, lheueh nyan hai teungku hawa laén lom, peuturot hawa nafsu. Teungoh mangat ék Honda NMAX, hawa PCX. Kana moto Avanza wareuga keudua, cui kon Reborn, hawa Reborn. Kana rumoh lagée nyoe hi cok péng phok sagoe rumoh Rally lom, habéh péng lom keunan. Rumoh kana ruang tamu kosong, ka bloe kursi sofa, lheueh na kursi sofa meuduek-duek ujong sofa. Na geuduek. Lheueh geuduek geupantau sagoe rumoh, ya Allah, gohlom na lemari sudut, ka bloe lemari sudut. Ya, meunan, di kamoe agam meunan cit. Teungoh na HP Samsung biasa, hawa beulagée abang da. Z Phone, lagée kulkas dua pintoe. Pih inong meunan cit, na iPhone 11, 13, beuna iPhone 17 nyang Pro Max. Kamoe agam meunan cit, kana peurumoh pijuet, hawa peurumoh tumbon. Reuloh peue hana? Reuloh peue hana? Jadi ureueng chik lôn nyang berbahagia, reuloh tanyoe, terjerumus tanyoe lam masalah. Jawaban pertama, hubbud dunya, terlalu mencintai dunia. Deungoe mantong. Jamaah yang dimuliakan Allah, ureueng chik lôn nyang berbahagia. Wa ba'da. Mak, ayah lôn nyang berbahagia, pakon uroe nyoe ureueng hana ya geu lé geuceumeucue, pakon hana ya geu lé geupeungeut gob, pakon hana ya lé geukorupsi, pakon hana ya lé geumeujudi, pakon hana ya lé geumeulonte, pakon hana ya lé geumukat sabé. Geujaweueb lé Rasulullah, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia tutup pandangan untuk nanggroe akhi. Dah pikir dunia, lagée man. Lôn kali nyoe lôn na ék dewan dapil pulan, lôn meurumpok duek kursi DPRK Pidie. Péng habéh, ubé habéh, minyeuk peureulée, putra peukip, peusogok, kip-kip, peusogok, hana deuh lé sogok nyan desya. Padahai rasyi wal murtasyi finnar, sogok teurimong sogok atau neuraka. Tapi hana deuh lé desya nyan, pakon? Karena lam tangkorak mencintai dunia. Nyang keudua, sidroe aneuk muda ék lé di udeb gasien, hawa i gampông geunieng nyoe jih beukaya, beuna rumoh dua tingkat, motor Rubicon, rukok lhée goe limong. Anjeung dua goe, beulhée goe. Sa dua lhée, anjeung beulimong lhée goe. Alèh nyan HP, HP mewah, péng beureutoh juta lam keh lam ATM. Maka buntu pikiran, akhirnya mukat sabé. Lheueh mukat sabé, mukat sabé kaya hana deuh desya lé mukat sabé nyan pakon, hawa bunoe donya. Meunan cit andara, han ék dimudeb lé ngon mak i gasien, han ék dimudeb lé ngon yah i gasien, hana mangat udeb ngon gasien, akhirnya dia mencari uang sendiri demi gayanya, mobilnya yang mewah, bajunya yang branded-branded, jilbabnya yang mahal, lipnya yang bermerek, akhirnya mukat droe. Dubna aneuk Aceh nyang jual diri uroe nyoe. Lagèe beurasa nyang idok lé Bunda Eliza di Banda Aceh, geuthat jai. Alasan mereka, "Kamoe Bunda pengen punya uang, nak bloe iPhone 16." Rupanya untuk bloe iPhone 16, payah buka iPhone awai lé. Nyan di Aceh ureueng nyan. Hati-hati nyan. Jadi kakak lôn ho adoe lôn meutuah. Silahkan hidup di dunia. Tapi carilah dunia bukan untuk dunia. Dunia untuk akhir. Na pengen bahagia. Hai tukak na pengen bahagia. Lôn peurunoe bahagia lam konteks tasawuf, neutem teurimong. Bahagia nyoe nyang na HP tuléh bak status, dah na peue-peue baik. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Hana patéh lôn boh contoh. Nyang pat na rumoh, neuduek bak traih rumoh seupôt, dang-dang meugréb poh-poh teungoh 6 ngon lakoe neuduek. Ha, lewat ureueng gampông nyoe geuteubiet ngon lakoe geuchik ngon Honda Nmax. Jaroe bak keuieng lakoe. Keu bak bahu lakoe nyang meunan geuduek Honda. Droe duek lakoe neukheun wayah nyan, "Ayah, ineuk gob." Tiep seupôt nyang meu'en kiban bahagia, keu lagèe ureueng sahoe hana ba lôn, ha. Tang-tang bahagia lagèe ureueng icong hon. Rupanya ureueng icong Honda kalon droeneuh cit. Cukah hina likot dek, na lôn bak ika eu awak jih. Bak traih rumoh hidup bahagia, keu lagèe kah tiep uroe ka pakat jak. Leumbot mandua hana bahagia. Nyang icong Honda hawa beulagèe bak traih, nyang bak traih hawa beulagèe icong hon. Kenapa hana bahagia? Hana mensyukuri nikmat yang Allah beri. Maka udép beulagèe droe bèk lagèe. Lôn boh lom contoh. Neuteubiet u Sigli neuk pajoh mi, mi Aan. Keumangan. Mi Simpang Keumangan ataupun mi Rambayan, mi Aan, mi Miara. Neujak ngon lakoe, neuduek sagoe nyoe. Sagoe jih na ureueng chik pajoh mi ngon lakoe geuh cit. Droeneuh gaya pajoh mi biasa mantong hana lebai. Sagoe jih lebai, saléng peuap-peuap. Lakoe peuap keu peurumoh, peurumoh, idong neukheun lakoe, "Ayah, mamak manggilnya kayak itu." Hawa beulagèe ureueng jih peuap-peuap, pakon seakan-akan mereka bahagi. Oh, tapareksa kan bahagia, barô-barô seupôt iwoe keulayi taleuek dua. Tapi keu bahagia kan, jadi bahagia kan bak pandangan ma, bahagia hadir di hati yang menerima apa ada. Paham ke semua? Oke, lanjut. Jamaah. Klo-klo. Hana. Contoh, pengumuman. Malam nyoe na pengajian, Abi ka trok. Lôn tanyong, na ideungoe pengumuman nyan lé ureueng gampông? Na, na ijak? Ha, keu nyang klo. Nyang sakét kon nyan, meunyoe bak pengumuman jak beuet hana gèt deuh geudeungoe. Meunyoe bak su azan hana gèt deuh geudeungoe. Bak pengumuman cok bantuan, beumungom-ngom trang lam punyueng geuh. Meuseu Pak Geuchik sakét igoe kumong mieng siblah. "Oh, Wan, deungoe, Wan, Wan." Nyang geubeudôh sampoe rumoh geujak, hai, peue peugah na sah. Ho meubuah sang ureueng meuninggai kon. Meunyoe meuninggai rajiun ujong nyoe wan ujong. Trang geuh, tapi ka ureueng tuha lada, ureueng gampông lôn ideh. Bèk ilèe pangwa ngon lôn putu na meusambong. Ah, berarti saban cit berarti. Ya, meunyoe meunan, syukuri nikmat sehat yang neujok oleh Allah. Kemudian seulaweuet meutangke deungon saleuem. Saban sehari tameulakèe tameugadée bak Allah agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari kegelapannya, gelapnya jahiliyah, kepada saboh keterangan yang terang penuh dengan akhlakul karimah lam bingkai agama yang mulia, yakni Islamiyah. Salah ma'assalam pula kepada al sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah lé Allah selaku lampu lam kehidupan umat. Mak, ayah, bak malam nyoe na neusadari atau hana? Dalam 2 tahun terakhir, ulama Aceh bertubi-tubi silih berganti neucok pulang lé Allah. Buleuen 4 2024 Abu Muhammad Amin Keumala. Lewat sibuleuen, buleuen 5 neucok Walid Husaini Seulimeum. Itamong buleuen 8 neucok ayah Sop di Jeunieb. Itamong buleuen 9 neucok Abu di Langkawi. Hana treb lheueh nyan itamong lam buleuen Safar salah lôn. Neucok Abu di Kuta poh 5 suboh. Meulheueng padum jeuem poh 10 beungoh neucok Abah Asnawi lam noe. Meunurot lôn hitong-hitong, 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 dari buleuen 4 2024 sampai malam nyoe 2025, sekitar 26 droe ulama Aceh neucok pulang lé Allah. Nyang ban-ban nyoe ulama di Aceh Timu, di Arakendoe, Walidi Dami. Beliau ulama di Arakendoe, alumni Lamno, murid beliau senior pendakwah di Aceh, itulah Teungku Asnawi Arakendoe. Dan sidroe treuk Teungku Masyhur Wahroni Panton Labu. Meunyoe meunan, ikheun lé ureuëng, ureuëng nyang kheun nyan ureuëng awam. Pakiban bék meuninggai teuma gurée ka trok ajai. Pakiban bék meuninggai ulama tanyoe ka abéh tuha-tuha. Pakiban bék meuninggai nak meugantoe generasi. Nyang iya lôn kon ka haba ureuëng bangai nyan. Tutoe Rasulullah, "Min asyratis sa'ah ayyurfa'al ilma wa yasbutal jahla." Sebahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah, neuangkat ileumé Allah, neuteutapkan keubodohan. Mantong meucawa ulée, dikiban surah geuangkat ileumé. "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Allah hana geucok ileumé lam donya seucara intiza'. Seureuntak sigoe cok siuroe crut yue abéh mandum, tidak. Lakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Teutapi Allah neucok ileumé lam donya deungon neucok pulang além ulama. Hatta la yabqal alim, hingga hana lé meusidroe tinggai ureuëng, watée hana lé ulama meusidroe, tinggailah juhala-juhala, orang-orang bodoh. Akhirnya merekalah yang kita angkat jadi panutan, merekalah yang kita angkat jadi tempat murajaah. Karena mereka jahil, mereka bodoh, akhirnya beudôh tanyoe fasu'ilu, jak teumanyong bak ureuëng bangai nyan. Fa'aftu bi ghairi ilmi. Mereka memfatwa tanpa ilmu. Watée geupeuteubiet huköm lé si juhala nyang hana ileumé, maka ifatwa tanpa tahu agama, maka fa'aftu bi ghairi ilmi, ifatwa tanpa ileumé, fadallu wa adallu, sesat yang menyesatkan. Nyang uroe nyoe ka teujadi bacut-bacut. Seumaken le ulama Aceh meuninggai, seumaken nampak keujahilan keupada umat. Seumaken beuhe imaksiet, seumaken hana malée lé ureuëng lam donya uroe nyoe deungon neucoknya ulama. Cuman kadang-kadang hana deuh bak droeneuh, kareuna neungieng ngon mata ulée kon ngon mata até. Nak neungieng agama uroe nyoe ngon mata até, ngon iman neuh, roh neuklik neuh, roh ié mata neuh, kondisi agama uroe nyoe. Man kareuna neungieng ngon mata tangkorak, jadi biasa-biasa aja. Lagée droeneuh udeb, andai kata neulhôh ngon agama, han teujeuet peubuet sapeue. Keuneuk sôk bajée dong bak ceureumen, "Ya Allah, meunurot lôn lagak bajée lôn nyoe, ya Allah, meunurot Droe na gét, ya Allah. Ya Allah, nyoe lagée nyoe péng kubuta-buta lagée nyoe, ya Allah, meunurot lôn ka paih, agama Droe na paih, ya Allah." Maka lam udeb lhôh ngon mata agama, bék ngon mata tangkorak. Na jeulaih? Na jeulaih? Ha, maka oleh karena demikian, lôn mohon malam nyoe, yoh mantong na gurée-gurée sajan, neujak tueng ileumé bak gurée nyan, nan deungoe. Hai, nan turi ulama lé. Turi, soe? Hai, ka keu ulama. Beudeungoe lôn beuturi. Bék neupiké neuh ulama, asai ka meujanggot ulama mandum droeneuh. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, ulama punya jubah. Oh, teungku beumeujanggot ulama, kaméng bok bidum janggot. Beumeusurban awak Banggali, icang-cang manok ipasai surban ipakée. Beumeujubah i Arab Saudi awak mukat-mukat kaméng jubah ipakée. Hana patéh jijak u Arab. Neujak umrah ataupun neujak u haji. Na sesuatu nyang mafsadah bak haji, mafsadah bak umrah kadang-kadang payah sie dam. Neujak bloe kaméng untuk tempé tajih, nyang mukat kaméng nyan jubah ipakée. Jubah putéh, reudak mirah icok ulée. Nyan mi hana paih-paih, rhot neucom jaroe neubalek-balek. Muah, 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 muah. Syekh, syekh, syekh. Pane syekh kan syok, eh? Ka jeuet gurée lakée meu'ah. Beda mi di Arab ngon di Aceh. Di Arab awak meukat kaméng hi teungku. Di Aceh teungku hi ureuëng meukat kaméng. Ka jeuet lakée meu'ah, nyoe na gurée-gurée nyoe beurapi bacut bék meuroh that. Nak na janggot beulagak bék meusipreuk lagée peudai trieng meunan. Kai jakrong murah, bajée murah, beurapi tapakék. Dan droeneuh nyang jeuet keu umi-umi kamoe, neusetel bacut. Jadi gurée dan jak jong sang peue gurée beukueh lapéh warna-warni bajée. Hai, han jeuet keu masalah, tapi bék meuroh, beurapi. Na deungoe, ya? Oh, ka hana kumieh beuna janggot, hana janggot beuna kumieh. Teungku lôn ka hana kupeutimoh janggot. Pakon i Sabang sineuk, i Maroke sineuk, kupeutimoh hari. Ha, ka jeuet ka hana kumieh nak, kana ureuëng agam hana, hana sapeue na tabeue dahi. Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansira. Nyang kon hadih nyan. Ureuëng agam hana kumieh lagée kuah hana sira. Tabeue, tabeue jui. Bukai lé. Kubur keunan lakée meu'ah gurée. Meunyoe meunan, ulama adalah ureuëng nyang peubleuet mata taturi keubeunaran, taturi keu batil. Ulama adalah tukang peurunoe tanyoe, gurée tanyoe. Beureukat na gobnyan tatong ibadat, beureukat na gobnyan tatong seumbahyang, taturi halal haram, kita paham tentang ibadah. Beureukat adanya guru, maka gurumu itu maka bék teunak-teunak ulama. Na deungoe? Hai, na deungoe? Na beungéh-beungéh keu teungku gampông nyoe. Bit. Sabucong. Beungéh teungku kon cok barang jak lét. Kon cok batée tacruk. Óh geupeugét majlis taklim na tom tajak. Nah, peunoh-peunoh meulasah. Ulak-ulak, ah. U luwa meulasah, lam meulasah soe. Ya, bék beungéh-beungéh keu teungku na deungoe mi. Ai, dak teungku na salah cit. Teungku ka manusia cit. Peue ban jeuet keu teungku hana salah-salah lé. Nyoe na salah teungku sibeue hana dho meupak-pak pih. Agen udeb mini-mi dah mit. An eu ngon awet nyoe na sidroe dua gurée ka oknum-oknum nyang kasus pulang kasus pulang. Dak eu bak TikTok. Oh, mapui. Allah, sang-sang teukeum nan maté mai hana jalan cok teungku lé. Kadang-kadang lam gampông weueh mak geukheun kui imum macam nak. Kui imum teulak geujak u meulasah bacut tuam dekat kui imum. Pike droeneuh kui imum sép ngon gaji dan imum nyan na. Sijuta lhèe buleuen laju. Ék sép pajoh bu aneuk saboh Chevrolet. Andai ngu. Nyang keujeuet, piôh sahoe na maklum bak na kheun-kheun malah kui imum gampông droe na geuakai. Meunyoe roh kée imum piôh. Blak meuninggai mak nyan teungku lôn lam blang deh. Peue mak lôn meuninggai, seuôt ju mak droe meuninggai peue sangke. Ka meunan teungku neujak seumanoe jeunazah ka seumanoe keudroe keuh. Lôn hana kuat beuet bangai ju. Kon teungku beudroe seumanoe, oh jeuet lôn seumanoe lôn 500 ribèe bayeue. Mamahai that goe kaba watèe sumir nak bri. Ya, ya, sang ho na gurèe pai tapeugah keulompok teungku lagèe nyan na geutanyoe. Ya, hai teuh teunak teungku meulungkop-lungkop teunak. Nyang meusé malam nyoe na peunonton nan bak tazkirah trok 3000 peunonton na 2000. Peue kapaih mandum hana ku. Taeu malam nyan Ustaz Nedi pidato. 3000 leubeh peunonton. Tiep kali komentar meuara katée mandum komentar. Ya, nyang malée lagèe cerah beukah hana urusan. Nyang ku, hai hana mandum, Arab mandum. Ék mungken taikuti man 3000 droe cara beulagèe ulèe 3000 droe nyan. Ék paih. Hana ku. Macam i komen, teungku dakwah lagèe nyoe ka deuh buta lom, ék kah ureueng kèe. Nyang ku, ipike jih 2 jeuem nyan kiban lé tapeugah haba 2 jeuem nyan. Nyoe malam nyoe lôn peuingat bak droeneuh boh. Lôn mak lôn teurjun dakwah 2015 nyoe 2025 10 thon. Thon 2021. Neudeungoe beugèt. Lôn dakwah di Kota Fajar. Malam lôn dakwah singoh beungoh bak teumpat lôn dakwah nyan Abu Langkawe almarhum, Allahummaghfir lahu. Keu malam singoh jih lôn kosong. Lôn jak peungon Abu di Langkawe u Kota Bahagia, rak trok Bakongan. Trok bak teumpat nyan poh 8 geukheun lé Abu bak pimpinan dayah nyan, "Na taturi teungku nyoe keu lôn geutanyoe?" "Hana Abu, nyoe keu nyoe Teungku Syukrullah nyang dakwah-dakwah di Pidie Jaya." "Oh nyoe," geupeugah lé gobnyan, "beda hi lah HP ngon asli." Lôn pura-pura hana deungoe ju kan. Ha, meunyoe meunan kheun lé Abu, bah lôn piôh hék lôn geupidato gobnyan. Lôn pidato lôn sijeuem, poh 9 keu poh 10, poh 10 geuék Abu. Watée woe lôn dong lam moto lôn peugah haba ngon Abu, "Abu, nan deungoe ceuramah lôn meunoe sijeuem, wét-wét meusaboh nyan. Na lagu, na lucu, kiban meunurot droeneuh Abu, teuingat that lôn bahasa Abu. Tanyoe dakwah nyoe lagée ureuëng bi bu keu ureuëng. Han teuôt bu tok nyatang kuah ngon keureupuk. Tamita kuah, tamita keureupuk keupeue nak teuôt bu, tapi geupeuingat lé Abu beuh, bék le that kuah tan bu. Maknanya bék le cu tok-tok tan asoe. Nyang meuseu malam nyoe tapeusaleh-saleh droe tapeugah haba nyoe tinggai tembok." Jamaah sekalian, lé geutanyoe. Insya Allah, kubleuek mata kèe, kabeh ureuëng woe. Maka para-para komentar, hati-hati anda dalam berkomentar. Kakeu-kakeu neuju peugalak, alhamdulillah. Saya dengar komentar kadang-kadang, wah, tu puam, pum, puam, nyan teungku hai tadeungoe pih. Mak jih sampai habéh deungoe dakwah lôn. Baiklah. Lé pakon barat panah malam nyoe. Bukan lé. Wah, bak meunyoe meunan mak hak muliakan alim Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilanggang, paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukeuen, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kan bijéh ureuëng bak ié leubeueng asai mulang aneuëk ba. Titik-titik. Asai mulang. Nyang dua neuboh keudroe, peue aneuëk batée, peue aneuëk bakoh. Nyan, kata-kata takzim hormatan yang sangat lambung. Ukeue terhormat segenap alim ulama, guru-guru kita. Ha, umumnya di Langgien, khususnya di Tualada. Abu, Abi, Abiya, Abati, Walid, Walidi, Abah, Tu, Ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na lam gampông Tualada sekitarnya. Penghormatan takzim ukeue terhormat Abi Imum Syik Masjid, ukeue terhormat Teungku Keuchik nyang hana treb lé melambaikan tangan, habéh jabatan meutuloe. Kemudian, penghormatan takzim Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur sampai bendahara, dan dikri na undangan para pak mukim, unsur muspika, polsek, danramil, camat, dan sebagainya. Juga penghormatan takzim kepada ban-bandum jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, penghormatan takzim kepada MC bak malam yang mulia nyoe, Pon Bek. Ya, asai ka deuh gobnyan tika seumangat. Ngon su gobnyan mantong glah thon. Ya. Kemudian penghormatan takzim kepada operator sound syiar, Bang Mahdi Pasilo, juga penghormatan takzim bandum jajaran KPA, PA, Panglima Sagoe, komandan-komandan, juga penghormatan takzim kepada penyiar live TikTok Tazkirah dan seluruh penonton yang na bak Tazkirah, mungkin ka siribée leubeh. Tanyoe watée lôn na ék lôn kira 800 sekian. Dan juga penghormatan takzim ban-bandum jamaah nyang lôn tuan peumulia, umi ureuëng syik lôn yang berbahagia. Alhamdulillah, malam nyoe kursi ka na, teukeudi lôn duek bék neukheun-kheun sapeue. Pertama, kursi pri, igob imita kursi abéh péng 500 juta, abéh péng 100 juta, bagi jakrong meusaboh nyan, kursi tameurumpok lakée jakrong pulang. Jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, geutanyoe malam nyoe dakwah lam rangka memperingati Maulidur Rasul. Meuceukat teuntang Maulid Nabi, khanduri Maulid adalah khanduri syukur nikmat. Putra nikmat, nikmat lahir Muhammad rahmatan lil ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayée batée merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad, maka tanyoe sangat pantas, sangat wajar takhauri maulud keu Nabi. Kenapa? Karena Nabi luar biasa geusayang kepada tanyoe. Hana nabi nyang sayang keu umat selain Nabi Muhammad, luar biasa. Maka tamaulud uroe nyoe karena unsur cinta kepada Nabi Muhammad. Meunyoe kon cinta tatem khauri maulud. Neuseuôt bék bangai gob tanyoe. Meunyoe kon cinta tatem khauri maulid, karena cinta kita mau berkorban, reubah manok, reubah iték. Dumpeue pak bak dapu, pak lam geurupoh demi cinta kepada Nabi Muhammad, maka kheun ureuëng cinta itu buta. Siapapun penghalangnya kita lawan demi apa cinta. Baik lé Nabi Muhammad usia berdoa. Tanyoe uroe nyoe mak ngon yah talawan demi calon lakoe teuh. Geukheun lé mak nyan, "Bèk jih, meunyoe ngon jih lôn hana ridha aku." Hana peue mak hana ridha, neupeunikah mantong ka jeuet. Lôn mak han jeuet lé berbalik até lôn keu laén, kareuna bulat cinta lôn keu gobnyan. Gobnyan nyan soe ho milée keudeh. Geukheun lé mak, "Bèk ngon jih neuk, jih agam beu-o." Umak, uang bukan segala-galanya, mak. Yang penting cinta. Pajoh deh cinta. Bèk neuk, hana peue ka pajoh, hana peue mak. Ilôn hana payah le-le that pajoh. Asai ka glah-glah pajoh kamoe dua. Lheueh meukawen pajoh glah-glah. Lôn cinta mati, dua boh aneuk mati cinta. Mak talawan demi orang yang kita cinta. Apalagi ada kelompok-kelompok di Aceh yang mengharamkan maulid, yang membid'ahkan maulid, tetap kita lawan mereka demi Nabi Muhammad. Nan deungoe. Nan deungoe. Tamaulud karena cinta keu Na. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Keu soe cinta? Oh, pikir keu lôn. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Teutab pareksa kon hanjeuet maulid, tapi kriet bak nèk tui kon. Nyoe pih han turi kriet, bèk han turi kriet. Droeneuh keu gob kriet, daripada sa droeneuh kriet cit padahai. Kriet dua boh ibarat. Na kalimat kriet bakhil, na kalimat kriet syuh. Bèk Nabi Ayub di ucong lôn kalon mantong. Meuseu lôn malam nyoe tinggai lidah ngon até nyoe ureueng. Nyoe ureueng. Meudum droeneuh mulat hamé kalon lé ureueng luwat gob, apalagi bak Nabi cocok. Ha, maka bèk lé peugah-peugah Nabi mulat. Bèk peugah-peugah lé Nabi Ayub, kiban teungku sakét Nabi Ayub tersebut lam tafsir-tafsir, sakét Nabi Ayub gatai lam asoe iyup kulét. Abéh, oh, nang gatai. Gatai lam asoe iyup, hana pat garo gatai lam asoe, hana pat garo. Nyan, meunan keuh Nabi geutanyoe cit. Nabi geutanyoe Muhammad kan sakét nadak, cuma sekadar demam dan meriang. Tapi Nabi mantong ék geujak jamaah, Nabi mantong ék geujak seumayang jamaah u meulasah, u meuseujid. Tetapi nyang brat sakét Nabi, bak uroe Isnin, 12 Rabiul Awal, uroe keuneuk wafeuet Nabi. Bak watée suboh, lheueh na azan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh masjid?" Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak bak rumoh Nabi. Óh watée teubuka pintoe rumoh Nabi, neukalon teuk lé Bilal, Nabi ka teuéh leumo that-that. Peue neukheun Nabi? "Bilal, riwang lé gata u masjid, peugah amanah lôn siat bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe, geulantoe lôn bak Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal, lôn leumoh that Bilal." Neuplueng Bilal bagah-bagah keudeh u masjid, neujak peugah bak Abu Bakar untuk jadi imam suboh. Watée geuteupeue lé Abu Bakar Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Nyan keuh inan, watée Abu Bakar ka pingsan, meukaru lam meuseujid. Watée karu, deuh deungoe su bak rumoh Nabi, akhirnya Nabi lam sakét neubeudôh untuk jak peuseulamat jamaah seumayang. Neubeudoh Nabi, neumat lé dua sahabat, oleh Ali dan Fadal. Trok Nabi u meuseujid, lheueh Nabi neudong imum, neubalek keu ucong sahabat. Peue neukheun Nabi? "Wahai sahabat-sahabat lôn sekalian, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe uroe Isnin 12 Rabiul Awal bertepatan ngon uroe lahé ulôn. Dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata banmandum untuk selama-lamanya." Inan keuh teuklik mandum, hana soe nak bendung ie mata sahabat mubrok-brok, mubrok-brok. Maka Nabi neupuwoe u rumoh, tiba-tiba lam watée duha, taroklah poh 9, poh 10, taroklah poh 9, poh 10. Trok jamé. "Assalamualaika ya Rasulullah." Nabi saleuem. Neukheun bak Fatimah, "Fatimah, tabuka neuk pintoe siat na jamé ayah ka trok." Neuplueng Fatimah bagah-bagah neuk buka pintoe. Kutika Fatimah neubuka pintoe, neukalon jamé teudong ikeue rumoh nyan, hana geuturi lé Fatimah, hantom pernah geukalon barokon. Bak watée nyan keuh meutot-tot tuboh Fatimah. Meukhot-khot tuboh Fatimah, sang-sang rui bulée, sang-sang leukang asoe bak tuleueng. Dubnan ya Fatimah, geukuk dalam, "Ayah! Han lôn teujeuet yue tamong ayah, hana lôn turi ayah, ya lôn ayah, teumakot lôn ayah." Neukheun lé Nabi, "Aneuk, bék gata teumakot keu jamé nyan neuk. Barangkaho gata jak, barangkapat gata duek, barangkaho gata plueng neuk, di akhé keuhidupan gata meurumpok ngon jamé nyan. Jamé nyan neuk nyang memisahkan kehidupan kita dengan dunia. Jamé nyan neuk nyang peupisah udeb ayah ngon gata. Dialah malaikat Izrail." Inan keuh geuklik Fatimah meukrie-krie raya. "Ayah, pakri ayah meunyoe ayah hana lé, pakri lôn nyoe, pakri agama nyoe?" Neukheun lé Nabi, "Aneuk lôn Fatimah, bék gata gundah, bék gata geulisah neuk. Ramadan nyang akan datang gata meusapat ngon ayah." Rupanya, wafeuet Fatimah hana treb lheueh wafeuet Rasulullah, berselisih 7 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan wafeuet tuan Fatimah. Nyang keuneuk peugah beutrah, geutamong malaikat Izrail, geudueklah bak ulée Rasulullah. Ya, geuduek. Geudueklah bak ulée Rasulullah. Watée ka geuduek bak ulée Rasul, bak ulée timang neuduek Izrail, blah wie neuduek Jibril, blah uneuen. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon gata taklik Muhammad? Pakon gata taklik Muhammad? Peu kheueh gata Muhammad han tatem meupisah ngon donya nyoe? Peu kheueh gata Muhammad mantong cinta keu donya nyang fana nyoe?" Bak watée nyan geutanyong geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Jibril, ie mata lôn roh Jibril kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn roh Jibril kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Tapi Jibril, ie mata lôn roh, ie mata meupisah deungon umat." Maka geulakée idin lé Izrail, "Muhammad, peu kheueh na idin bak gata Muhammad? Lôn hadir ateueh peurintah Allah jak jemput gata. Peu kheueh na idin Muhammad?" Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin." Nyan, mi. Aduen. Tanda Muhammad makhluk spesial. Izrail tika nyan tugaih, tapi payah geulakée idin bak Nabi Muhammad. Meuseu geujak u tuah lada geulakée idin, ék na idin. Trok meuseu neuwoe siat teuk na malek moe keu rumoh neuh. Hai, Po Insyah. Sawa droe neuh. Lôn Izrail. Kubuet neuh. Peurintah lé Allah geuyue cok nyawöng gata, phon na idin. Bék ilée lôn, lôn na sinyak saboh teuk gohlom peukawen. Aci jak u rumoh blaih nan. Nyan siban puléh seutrok ibarat mantong. Jak keunan laju. Trok blaih nan kiban na idin, odu bék lôn malaikat cit ban puléh ku mantong. Saboh teuk jak ka pakèk pimpoh, ya blaih deh jak. Meunyoe nyan lakée idin mat nyoe tuah lada han neupot lé nyawöng malaikat. Maka geukheun lé Nabi tanyoe, na idin rayeuk idin silakan. Tapi geukheun lé Nabi tanyoe, Izrail, paki umat lôn watée lôn ka hana lé. Inan kheueh geuseuôt malaikat Izrail, "Wahai Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu Muhammad. Umat-umat yang dahulu tidak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk syurga." Inan terseunyum Nabi. Maka geulakée idin Izrail geucabut roh Nabi, nyawöng Nabi rot u bôn ubon. Dari ujong gaki geupeuék nyawöng bak tumét, bak tumét geupeuék bak teuôt, bak teuôt peuék bak keuieng. Watée nyawöng Nabi timang ngon pusat Nabi, iteubiet su lam teunggorokan Nabi. Peue neukheun Nabi? "Izrail, tapiôh siat, sakét that tuboh lôn." Neuseuôt lé Izrail, "Wahai Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka neupinah lé Allah. Bayangkan mak lôn, bayangkan aduen lôn, dum ka geupinah sakét sukreut maut, tapi mantong geurasa sakét lé Rasulullah." Nabi Muhammad jaminan, Nabi Muhammad terpelihara bak dau, tapi beliau mengatakan sakitnya sakratul maut. Paki keuh tanyoe tuwah lada nyoe, bukan jaminan syurga, malah kita ahli dosa. Jawabannya, leubeh, leubeh, leubeh lom tarasa. Maka Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neubi ubena sukreut maut, sakét maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah, bah lôn nyang rasa, ya Allah, bék irasa lé umat lôn." Mi, Nabi keuneuk teusut nyawöng neuh, ka bak pusat nyawöng neuh, mantong neumeudoa keu umat. Inilah bukti cinta Nabi keupada tanyoe. Maka tanyoe jok keu umat Nabi bék ulok-ulok. Beusayang keu Rasulullah, maka sangat pantas, sangat wajar takhanuri maulud. Kenapa? Nabi luar biasa mencintai. Maka malam nyoe ureuëng gampông Tuah Lada na cinta keu Nabi. Na cinta keu Nabi. Perbanyakkan selawat keu Nabi. Nan deungoe peue hana? Hai, su hana payah bloe tadi. Nafah hana payah sewa. Teuhah babah teubiet su, bék beu. 1000 goe nyan hana le, muah le 1000 goe, kok jai. Hai. Lheueh seumayang 200, limong boh watée siri, boh bék lé. Umi, ubena ibadah lam Quran, soe yue? Ikan am soe? Udah. Ibadah, ubena ibadah, soe yue? Allah nyang peurintah sembahyang, Allah nyang peurintah puasa, Allah nyang peurintah boh jakeuet, Allah nyang peurintah jak haji. Nyoe bukon? Teuma Allah na geuseumayang? Soe keunan? Habéh geunoe keunan. Allah na geuseumayang? Hana. Allah na geupuasa? Hana. Allah na geuboh zakeuet? Allah na geujak haji? Nyan mandum ayat teuntang salat, ayat teuntang zakat, ayat teuntang haji, ayat teuntang puasa, mandum ata neuyue lé Allah, tapi Allah hana neukeureuja. Berbicara selawat, awai Allah peubuet barô geuyue. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue tanda mulia hebat Nabi Muhammad? Itanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad hana sadar jeuet keu umat Muhammad. Nabi Adam geupeuamphon desya beureukat Nabi Muhammad. Nabi Adam awai dilée dalam, neupajoh boh khuldi ngon Hawa, teubiet u do. Geusujut Adam ratusan tahun, geuistighfar Adam ratusan tahun, tapi desya Adam hana geupeuamphon lé Allah. Lôn na peutanyaan malam nyoe saboh. Meunyoe jeuet tanyong, meunyoe jeuet neujaweueb, lôn bri hadiah. Hadiah hana peugah. Tapeugah aju. Hadiah bri 100 ribée, potong pajak 120. Bagaimana istighfar Nabi Adam? Allahumma laka sum. Mubuet. Iluwa kiban istighfar Nabi Adam? Ha, meukeue. Hana nyoe? Pertanyaan nombor 2. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi, cureh bék tacureh, sakét até ini. Soe kheun lagu nyan? Nyang pat ka ngon boh u nyoe kutrueng. Istighfar Nabi Adam lagée doa gurée meulasah sabe, "Rabbana zalamna anfusana wa illam wa tarhamna." Nyan peureuseh ka lagée linto barô jak meunikah ka wakée. Geukheun lé Pak Wakét, "Soe nan linto barô?" "Ferry Gunawan." Na jak beuet, alhamdulillah. Na jak beuet gampông Mangku Daud. Na seumayang, oh, wajéb seumayang, ureuëng Islam. Ha, buka. Meunyoe na seumayang, lôn nak tanyong. Jeuet, silahkan. Aci kheun sigoe doa iftitah. Putra, putra, oke, oke. Iftitah. Iftitah belek kiban phon rah. Allah Akbar kabira. Oh, sampai habéh jih aku. Na lagèe hana punya keu nyoe contoh tanyoe. Pada keu Rabbana, oh, zalamna anfusana, go. Ah, meunan cit lagèe jeuet umi. Itu istighfar Nabi, tapi Nabi Adam hana geupeuampon desya lé Allah. Pajan geupeuampon desya? Tepat 10 Muharram setelah Nabi Adam bertawasul kepada nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampon desya lôn deungon hak Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Adam akan Muhammad, sedangkan Muhammad belum kujadikan?" Geuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, meugrak ulèe lôn, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Ya Allah, meunyoe Muhammad hana mulia, han mungken bergandengan dengan namamu, ya Allah." Peue neukheun lé Allah? "Tasadaqta, Adam. Benar engkau, Adam." Geupeuampon desya Nabi Adam beureukat Nabi Muhammad. Na hayeue Nabi Muhammad? Na hebat Nabi Muhammad? Meunyoe hebat, na pakat meuseulaweuet meunan nyoe. Siap. Let's go. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi, ya Rasul, salam alaika, ya Habibu salam. Salawatullah alaika, sallallahu, sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Na meuimangat? Ha, lagèe nyan teuh uroe bak babah. Leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong ureueng meujasa ngon Rasulullah. Ureueng inong yoh gohlom lahé Nabi hana yum hana hareuga, beutôi bukon? Ngon keureupuk meuhai keureupuk saleh meutan keureupuk tawa tanyong. Begitu lahé bayi inong, wah, wah, wah. Icok lé i jahiliyah, ikuruek itanong udeb-udeb. Begitu lahé bayi inong, ipéh babak kurma maté. Pakon ureueng inong ipoh masa jahiliyah? Jawaban jahiliyah, karena perempuan ndak bisa dibawa perang. Karena perempuan jeuet keu aéb lam maka dipabéh mandum masa jahiliyah. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan. Engkau mulia, engkau hebat berkat Nabi Muhammad. Dubna mulia ureueng inong, apalagi ureueng inong ka meusifat seorang ibu. Lhèe tingkat derajat leubeh mulia bak seorang ayah. Nabi geupeugah, "Ummuka, ummuka, ummuka," keupeuet abuka. Hebat mak, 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 barô yah. Lhèe boh bak mak, saboh bak ayah. Mak mengandung, melahirkan, menyusui, ayah mencari, nyang keujeuet soe hebat mak ngon ayah. Hebat mak, lhèe boh bak mak, saboh bak, ujong-ujong jeuet lah teubiet surah, lhèe boh mak, saboh ayah. Oh kon. Hai bak ureueng inong, hai. Ureueng hai, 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 droeneuh ureueng inong, tamphé meuh ureueng droeneuh. Meuh na meunyum. Na meuhai. Teuh neujak ulôn putôh na neueu ureueng mukat meuh sapak ngon bawang suboh. Nah, pane meuh lam tikde meuh, lam toko meuh igunci lom nyoe bukon. Emas barang nyang diobral i pasai barang murah. Capli, bawang, boh tomat, boh reuteuk, boh trueng cawieng, nyan nyang jipreuk bak jalan. Maka dikala droeneuh neujaga droeneuh ngon gét, neutôb droeneuh ngon gét, hana neupeudeuh-peudeuh droeneuh, mantong tamphé meuh. Tapi watèe ka neuobral, ka jeuet keu barang murahan. Kira-kira soe le meuobral-obral ngon tôb-tôb uroe nyoe? Angkeuh. Tiep uroe. Nyan Hanafi nyang bak TikTok, nyang wét-wét mantong tiep uroe. Cudek keunoe, cudek keudeh. Nyang bak TikTok, sana peugah lagèe ureueng keunong setrom listrik tu. Peue-peue nyang viral, ureueng dua thôn likot bang-bang TikTok, ureueng inong ngon daster bak dapu ju, sikok bagi dua, sikok bagi dua. Na malèe lam tan. Nyang jinoe peuta viral inoe. Ah, mudah-mudahan. Ah, ya, paham lé. Apa kata ada cinta di seberang sana? Peue-peue nyang viral, malèe tan lé. Nyang keujeuet bèk meunan ureueng hebat, ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, maka beuleu seulaweuet keu Rasulullah nan deungoe. Hai. Bak saboh uroe, ho ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong. Ureueng agam deungoe. Geutanyong lé Aisyah, "Ya Rasul, na lôn, bagaimana perempuan yang baik?" Ah, deungoe beugöt, nak jeuet keu ureueng inong nyang göt. Geuseuôt Nabi, "Perempuan yang baik yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki, yang merasa peue saboh teuk dua ko. Merasa malèe watèe ikalon agam, merasa grogi watèe ka na ikeue ureueng agam. Oh ikalon lé ureueng agam nyan malèe that-that ju, sang-sang durui bulèe-bulèe ateueh." Nyan ureueng inong nyang göt. Dan lam kitab bak meukawen ka na geupeugah, mita dara barô lé gata, oh tangieng ucong jih, han ngieng ucong gata. Blak tangieng ucong jih, bluk ngieng u yup. Nyan jeuet cok keu peurumoh. Man mia awak tuah lada, tangieng ucong jih, sangak ucong tanyoe. Tumpang ie lom, peungieng. Ha, nyan meunyoe modal nyan peurumoh bang, bèk la'an keu peurumoh, keu awak likot moh hana pakai. Nan deungoe, maka perempuan yang baik siapa? Ibundana. Maka tanyoe ureueng inong payah tacok contoh bak Aminah, sidroe dara lam duson nyang anggon mamèh serta memesona, meubudi akhlak sopan ngon santôn, boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara, lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Hai gata gadih-gadih tuah lada, cok tauladan bak Ami. Watèe blah seulangké Abdullah geukirém bak rumoh Aminah jak tunang, Aminah hana geuteubiet lam kama, hana geuteubiet. Nyoe tunangan uroe nyoe, nyoe lagèe nyan lom. Wah, takeuweueb. Tunangan uroe nyoe, asai ka tunangan ka peugöt lagèe nyoe, peue nan keunoe? Ekor. Oh, dekor. Ha, peugöt dekor. Meuseu tunangan nan linto barô Fikar. F. Tunangan ngon Elisa Fitri. E cok. F love A, peugöt gamba incien. Ha. Phon beudôh ureueng tuha. Meuseu awak lancok tunangan kanoe. Kamoe dari lancok trok teuka tuah lada. Heuet kamoe nak pot bungong nyang na i tuah lada. Bungong tuah lada ipot bèe meusab-sab keudeh u lancok trok teuka. Bak peugah ipot bèe pot-pot ka bak kanco peue bèe lom. Adoh peugah-peugah bungong bèe keh hana patéh lé bungong bèe. Ranteng ka patah-patah mana-mana bungong lom. Meunan ka keuho maju. Teuôt blah nyoe, alhamdulillah, dari lancok jiôh teuka neujak u tuah lada. Beutôi na bungong di rumoh nyoe, tapi bungong jiôh manyang that-that. Payah neucot ngon reunyeun, na aneuk reunyeun 20 neuk barô trok, ka 20 manyang lom. Teuôt ureueng julok ureueng lancok, jangankan 20, 25 kamoe ba. Teuma kamoe malam nyoe muba dua aneuk keu tanda nyang bungong kamoe, watèe meuyak cok muba 18 aneuk treuk. Ka kli raba, ka beudôh ku agam. Jak keudeh jak pusok incien. Phon pusok keu inong. Alèh pusok keu agam. Alèh ya inong-inong hase buet mak jaroe. Peugah jaroe bunoe lah, beutôi. Ha. Nyan soyu ah. Soyu ya pane adat ah. Meunyoe na gurèe-gurèe tuah lada nyang peugah jeuet ata meunan, peuleumah kitab bak lôn, insya Allah kon mulèe neukucong punggong-punggong neukuliah. Nyoe lôn peuingat malam nyoe, beuh, tanyoe na adat droe, na syariat huköm Allah, bèk ulok-ulok. Ilôn yah ék ke, yah ék ke, ke nan teupeu. Uroe tunangan nyan keuchik na geujak, imum na geujak, nyang ya agam-agam, ya inong tuha, po Isyah, po Minah, po Hendon na geujak. Lheueh peugah haba ureueng tuha, nonton sama-sama burông nyan pusok-sok incien. Ka awaknyan dua bangai mu gob, keuchik ngon imum pakon ngak-ngak sinan. Nyoe lom amanah malam nyoe, bék ulok-ulok. Nyang kon-kon nyang nyoe-nyoe bék peujeuet-peujeuet huköm. Gara-gara buet salah tabiarkan salah nyan berkembang, saboh saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Paham ke? Ah, ulok-ulok. Na, na. Na peue hana? Oh, nyan meunyoe na payah kheun teupeue. Hai taeun palis. Nam phom? Nam phom? Hana payah ekor-ekor nyan hari. Ma tanyoe meunikah jameun, yah lampôh u deh ma tanyoe lam blah. Na tanyoe ureueng nyang pao. Ka hana ekor-ekor nyan hari. Tapi taakui Bupati Aceh Barat Pak Tarmizi pih hormat mengeluarkan sebuah statement hukum di Meulaboh, ndak boleh lagi tunangan tukar-tukar cincin. Ini melanggar dengan peraturan Kota Meulaboh. Sibak agam Pak Tarmizi. Gaknyan hana peugah-peugah perubahan, perubahan, perubahan laju kan. Ya, hai. Nyan nyang beutôi hana ôk-ôk kampanye. Dia kampanye ôk-ôk sama-sama neupiléh lôn. Insya Allah, meunyoe meunang lôn, tapeugöt nanggroe beumeusyariat. Takbir, Allahu Akbar. Sang-sang kan prang sabilillah deh. Entak ngon hak nampu teupeu lom. Dua buah-buah, insya Allah, insya Allah. Nyang bèk dua, insya Allah. Nyan. Meusti tajak u kantô tanyoe, "Pak, kamoe tuah lada, tim droeneuh, Pak, neupeugöt jalan kamoe keudeh." Insya Allah. Peue kheun lam proses. Tajak thôn keudua lam proses. Thôn keulhèe lam proses. Thôn keupeuet geuseuôt, teuh meunan sigoe trok beugöt. Nyan tamah lam saboh treuk. Nah, nyan tamah keudroe lam peue? Lam meucadub bak mim teubarèh, lam mim teubarèh ma, ka yue barèh keuh lam. Bukai, woe bak saboh. Kubur. Ya, Teungku meutuah ureueng syik lôn uroe nyoe, lôn mohon malam nyoe. Adak jeuet gampông Tuah Lada mengeluar sebuah kanun, tunangan mesti lagèe era jameun. Bèk lé model-model nyang model nyan iteubiet di luwa nalar huköm. Nan deungoe. Syariat tetap di depan. Apabila adat berlawanan dengan syariat, ubah adat cok syari, na jeulaih. Na jeulaih. Nyang gata ya inong-inong. Pandarang. Tuha mandum usang. Sebab teuka meusapat meunoe kaco jih. Nyang meusapat tuha ngon muda, nyang muda hi tuha, nyang tuha ka hi muda. Ha, bukan. Nan deungoe peue hana? Meunyoe meunan hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad, beuleu bak babah berselawat keu Rasulullah. Bèk beu-beu nyang mulai teungoh beungoh ju, sampoe brôk. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin. Tinggai beuo. Sambilan rhah pingan, cok gaboh rhah pingan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Pingan lhèe pahala meurumpok. Sambilan rhah breueh lam kosmos. Ya, nan jak beuet mi. Breueh dari pat jeuet. Padé ka beutôi. Asal padé dari pat? Lam blang. Nyoe hai lam blang. Bah kon man. Upaya jawaban. Asal muasal padé bak nur Nabi Muhammad. Watèe Allah neupeugöt Nur Muhammad, neupeugöt ceureumen hayah teumpat ilôh droe. Nur Muhammad ilôh droe bak ceureumen. Malèe ngon Allah kareuna lagak that hi. Nyan Nur Muhammad, inyak nur tanyoe. Laén lom. Teu droe lagak. Ngon si Erna lagak lom. Tapi Nur Muhammad malu kepada Allah. Nur Muhammad malèe keu Allah. Ya Allah, malèe lom. Iteubiet reuôh nam neuk. Peuet neuk sahabat peuet. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, keulimong bungong mawö, nyang keunam geupeugöt padé nyang keujeuet watèe pajoh bu sunat Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ali nyan watèe rhah breueh, usahakan berselawat. Sambil ramah breueh. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Breuh hasé darah, pahala meurumpok. Lakoe beulagak asu geusambông lakoe deh. In qila zurtum bima raja'tum. Oh, ma seumangat rumoh tangga lagèe nyan. Meusapat syekh syong dua boh. Ya agam syekh, ya inong syong. Ha, gampang. Ya meunan, beuleueh seulaweuet nan deungoe umi. Ubat galau seulaweuet nariyah nan doa. Si meurangkasoe nyang kheun seulaweuet nariyah tiep suboh 40 goe, seulama 44 suboh, Allah kabulkan hajat. Kiban seulaweuet nariyah mak? Na neujak beuet sirôm tadin. Na tom peunah neumeuseulaweuet lam zikir raya hasôb. Allahumma shalli shalatan. Wa tanfariju bihil kurabu, wa tuqadha bihil hawaij, wa tunalu bihir raghaib. Ayo, nah. Teungoh beungoh habéh nyan. Nyang seulaweuet nyan neukheun 40 goe tiep suboh, oh, teungku, hai takheun kok jai. Hai, bèk neuboh irama. Meunyoe lagèe irama lôn kheun tanyoe, 40 goe minggu lusa lheueh. Makin bantit, Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala. Maka perbanyakkan selawat. Nan deungoe mi. Hai, nan deungoe. Geubloe saboh tasbih digital. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli. Neukheun jilong uroe nyoe beuna 1000 goe. Ho nyang jak ba ju. Ba. Teuh seupôt blah neuk. Lhèe goe meukeun. Bèk lé gadoh ngon lagu, nyan cok lagu-lagu tiek lam parék keudeh. Nyoe jani inong sibuk ngon lagu teuh uroe, ya Allah, nyang tuha-tuha lagu tuha. Meuseu na umu 40, 50 nyan, Evie Tamala lah. Teungoh rurôm roh lakoe na geuwoe. Di mana pun ada bayanganmu, di mana pun nampak dirimu, lam lungkiek dapu deuh dirimu, duhai Bang Fauzi. Balik, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Nan deungoe mi. Nan deungoe. Meunyoe meunan woe bak tanyoe ka lheueh takhanduri mau. Meunyoe meunan maulud itamong lam beutôi ibadah. Khanduri ibadah, khanduri syukur nikmat, teuh nikmat lahé Muhammad. Meunyoe meunan ibadah nyang talakukan barô geubri pahala lé Allah, beuikhlas. Na ikhlas neumulod? Bit. Meunyoe ikhlas lôn nak tanyong, soe lôn neusie manok potong ngon manok gampông. Nyan nyang beutôi gampông. Gampông laén le manok gampông isot. Nyoe potong isot. Manok potong jeuet sie jeuet man amanah lôn beuleuheun that meunyoe neusie manok mirah. Nyan manok mirah meunyoe hana carông-carông ureuëng tagun, teumasak ngon silop swallow mangat kab silop swallow bang. Peuteubiet u meulasah nyang mangat-mangat, asoe fa, asoe dada, sayeuep ngon takue uet keudroe rumoh. Muloh sikhan ukeue bak meulasah sikhan iku, ha, pajoh keudroe. Udeueng geubloe pasai nyang rayeuk-rayeuk wat bacut, geu-eu bak iku nyang pleh 50 wat geuba. Nyoe ladôm iba meulasah bak reue boh halia teucang meulasah. Lôn peungalaman bang jameun, lôn meudike molek jameun. Cukôp seumangat meudike lôn syekh. Mang ridap panggong rab pedah. Duek kamoe duek bulat dikelilingi. Nabi neuyeupaih-yupaih geundrangan ngon tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thon hijrah Nabi prang-prang cukôp seumangat kamoe. Tai bagi bu cukôp gairah, ilong nak pajoh bu, nak kab pamanok reundang, paih lôn kab ka bak reue, ya Allah. Mangat cukôp mé lanya buet. Ha, ba nyang mangat-mangat meulasak nan deungoe mi. Hai, nan turi kiban ikhlas. Ikhlas semata-mata karena Allah. Bèk mulod karena hana mangat ngon gob. Hai kak, na neumulod. Kiban kumulod lôn ka inong keuchik. Hana kumulod, hana mangat ka lé gob. Hana ma. Hai neumulod, mulod lah lôn inong tuha peuet. Meunyoe meunan bèk lil hana mangat, beulillah. Watèe neupeubuet ibadah karena hana mangat, adak pahala pih hana mangat. Itanyoe ureueng inong tiga lam gampông mantong hubungan sosial. Jak bantu-bantu rumoh syedara teukauri keureuja. Nyoe bukon? Jak troh kacang, jak troh keurupuk nyang dara-dara, jak pasang kaca. Nyoe jameun na boh kaca. Inoe hana lé kana awak peulaminan jak boh. Jameun tem kawen mak tanyoe, oh, meusapat i rumoh Po Minah, Po Insyah, Po Juwoi. Oh, maduhai woi, oh, kah payah meukawen. Nyan jameun, nyan hubungan nyan tem ijak bak gob bèk na lam pikeran nak ijak bak lôn, salah. Jak ju bak gob bèk teubayang dijak bak lôn. Karena watèe niet tajak bak jih nak ijak bak tanyoe, watèe hana ijak ujong-ujong keuce. Maka pertama beuikhlas. Nyang keudua, bak mulod bèk na ata hareuem. Manok beuhaleue, iték beuhaleue, kaméng beuhaleue. Bèk sampai mulod i tuah lada gadôh manok i langgien. Idéh bak ujong toe Beueng Meusuri gadôh manok idéh. Ikheun lé yah aneuk miet pajan mulod mai. Uroe Minggu, magun Sabtu man manok payah tapuwoe, hai uroe Sabtu bukan na ka bèrèh. Padub boh manok agam lhèe, iték beulati lhèe. Poh 5 suboh iwoe lakoe, ka ipuwoe manok ka lheueh meuték-ték. Peurumoh pikeran, ipat dah keudè nyoe nyoe. Pareksa, pareksa, lheueh mulod rupanya ka manok po dôn sagoe jih reuek keudeh. Nyan manok cu hanjeuet keu maulid. Alèh nyan bèk neumaulid ngon péng hareuem. Kadang-kadang meu'ah cakap na aneuk agam teuma lam baroe beureutoh seulot. Iteubiet péng 15 juta peugöt maulid, ndak boleh. Apalagi péng leupie, péng sabu-sabu, hanjeuet maulid. Toh lam nyak bèk neumaulid ngon péng riba, ata neupeugah lé phon bèk meunoe. Péng simpan pinjam rentenir dan bank keliling. Lôn nak tanyong, na itamong u tuah lada nyan? Na, na itamong, na. Nyang keudua, na neucok? Hana. Han mungken itamong mi hana soe cok. Pakon itamong, hana soe cok. Pakon geucok, kana itamong. Nyan peureuseh pakon bang neulét kana iplueng, pakon bang neuplueng kana ilét. Nyan lagèe nyan cit. Hai. Nyan péng nyan riba. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 200 meunan miseue. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 100. Peuleubeh bak kadar utang, nyang mana peuleubeh nyan lam janji akad utang itu riba. Riba, ujong-ujong beukah. Kan mandum ureueng geuteupeue péng nyan riba. Nyoe bukon? Neuteupeue riba? Teupeue. Neuteupeue riba nyan desya? Teupeue. Neuteupeue desya nyan tamong neuraka? Teupeue. Teuma keupeue neubloe? Keupeue neucok? Keupeue neucok? Neuseuôt. Meuri, seuréng cok seungab. Lagèe ureueng seulak, na kacok péng lôn. Peugah lôn. Ha, nyan lagèe nyan siat. Hai, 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 hai. Tanyoe na akai geubri lé Allah. Pakon keu Allah Taala hana turi? Pakon hayeue dikeu huköm Allah? Punya akal tapi tak berpikir, punya hati tapi tak merasa. Kita sebagai manusia yang punya pemikiran, maka kalau tak kenal Tuhan, maka seperti hewan lagèe leumo. Bèk beungèh lagèe lôn. Boh cuntoh, nyoe droeneuh siureueng na akai mandum, neuteupeue nyan desya, neuteupeue nyan riba, neuteupeue nyan neuraka, tapi keunan neujak. Akai na, taboh cuntoh nyang hana akai saboh. Tapeuhu apui bak sagoe nyoe. Nyang inan itang keudè nyan tapeuhu apui. Itang rak nyan. Taparôh leumo rideh peuet boh. Hu apui ubé panggong nyoe. Taparôh leumo 10 boh. Leumo hana akai, tapi trok ngon parang tajam. Ibloh lam apui, pui gisau likot. Göt treuk. Leumo hana akai, taparôh lam apui, ibloh lam apui, pui gisau likot. Leumo hana akai, iteupeue apui tutong, itanyoe na akai, lam apui, lam apui, lam apui. Alasan hana pat kungieng laén. Hai, leubeh brat peudeh lam konflik cupo, lakoe hana beubaih mita péng, tanyoe hana beubaih tajak-jak, tapi hana ureueng maté deuk di Aceh hana. Cukôp peudeh udeb lam konflik, yah sinyak hana beubaih geumita péng, teukeudi geujak u lampôh, beungoh geujak timang, teugoe seupôt keumong. Woe glé po pisang, peurumpok raider, woe belek raider nyan. Apa tu, Pak? Pisang, Pak. Wow, besar kali pisang Bapak. Geuseuôt lé pak nyan, pisangnya agak besar, kepalamunya besar lagi. Maksud geuh nyan ulèe mu pisang, ipike teuntra ulèe teuntra, pai beudua. Hana beubaih mita péng lam konflik, hana beubaih. Tapi hana ureueng maté deuk. Teuma malam nyoe pakon lapangan keureuja teuha, mita péng mangat, pakon neutem raba lam péng hareuem, lôn jaweueb. Pakon ureuëng beuhe korupsi, pakon ureuëng beuhe sogok meunyogok, pakon ureuëng beuhe meukat sabé, pakon ureuëng beuhe peungeuet gob, pakon ureuëng beuhe geumeulonte. Geuteupeue nyan desya, hana deuh lé neuraka. Pakon? Hadih Nabi, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia geutôb até lé Allah untuk nanggroe akhi. Tateupeue desya, tapi hana deuh lé neuraka nyan. Hana deuh lé apui neuraka nyan, han deuh. Pakon geutôb lé Allah keu jeuet geutôb? Karena lam ulée tanyoe heuet duni. Contoh, sidroe ureuëng hawa lôn beujeuet keu dewan, beugeurumpok duek kursi parlemen, uang dimainkan. Lôn hawa beukaya raya, lôn pakèk moto Rubicon, Land Cruiser. Beuleu péng langkéh lôn rumoh lhée tingkat, i gampông nyoe bukheun keu lôn abang da. HP paleng ubit Samsung S25 Ultra atau HP Z Fold lagée keulokah dua pintoe. Rukok lhée goe limong. Hawa teuh beumeunan, maka hana mustahil roh tameukat sabé. Ka kaya teuh. Lôn hawa, lôn beuleu beulanja, roh mukat-mukat droe. Keujadian Bunda Eliza nyang geudrop di Banda Aceh, peureté mahasiswi-mahasiswi nyang keujadian ban baroesa. Alasan pakon, lôn hana péng Bunda, lôn hawa keu HP iPhone 16, atau teubiet baroesa. Rupanya untuk nak na péng bloe iPhone 16, payah peubloe iPhone nyang kana ilée. Pahai teupeue zina nyan desya, pakon rhot keunan geutôb lé Allah Taala, pakon? Karena lam ulée duni. Ha, han mustahil. Maka teujawab malam nyoe, pakon ureuëng meucu-meucu, pakon geukorupsi, nyoe kheueh gara-gara. Bak sayang that keu peurumoh. Woe u rumoh ikheun inong, "Papa, ya Mama, Papa di kantor kan bidang keuangan, Pak." "Ya, Ma." "Kenapa sih Papa nggak ambil uangnya sikit aja? Mama nggak mau lagi naik Avanza, capek kali ambil Avanza. Kalau ada urut itu gerdak-gerduk, gerdak-gerduk kayak gitu. Mama maunya kan HRV pakai sunroof." "Ma, Papa kan nggak ada uang, ambil aja dikit kantor." Kali Papa demi burung tujoh nyan kacok péng kantô. Thon ukeue teuseret kasus KPK. Gara-gara peuturot donya. Keujeuet menjadi. Nyang keudua geutamah lom lé Nabi, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba." Memikirkan akhirat, geubri hikmah lé Allah, geupeuudeb até nyang ka ma. Toh kheun manoe. Até nyang ka maté. Toh contoh, 1000 rupiah péng gob teuingat, "Ya Allah," neutanyong teungoh, "Min aina?" Dari pane 1000 rupiah? Dan beuteupeue mak, uroe akhirat singoh, bék lam taseuôt ata hareuem, haleue bang hai seuôt. Lôn boh ceurita deungoe. Masa Nabi Allah Musa, meunyoe hana salah lôn, meunyoe kon Musa, Nabi Isa. Na sidroe ureuëng kaya meuninggai, meuninggai aneuëk geuh. Han ilée geuseumiyueb aneuëk meunyoe hana ureuëng jaga kubu. Geupeugét lé peungumuman, "Peungumuman, soe tem jaga kubu aneuëk lôn seulama 40 uroe, seupeurlhée hareuta lôn, lôn jok." Na hareuta 15 M, 5 miliar geubri péng keu ureuëng kumiet kubu 40 uroe. Ubena ureuëng pemukiman Langgien keunong meusapat mandum. "Bah lôn jaga, bah lôn jaga," dudoe geukheun. Syarat jaga kon i ateueh kubu. Peue cit kueh kubu saboh treuk iyueb. Bri sampéng manyét. Ikheun lé ureuëng jak, "Meunyoe lam kubu tajaga kubu, jaga keudroe." Beudôh jak woe, tinggai teuk ureuëng gasien. Ureuëng gasien nyan hareuta dua macam, galang ngon taloe. Buet geuh nyan koh-koh kayée watée uroe. Geukoh kayée ngon galang, geucok taloe geutarek. Meungingat ék u glé lawét nyoe tutong that uroe, beu-o geuék u glé, meugeujak jaga kubu. Kueh tah uruek dua boh, uruek manyét saboh, uruek ureuëng jaga saboh. Rupanya malam peurtama trok Mungkar Nangkir kon bak manyét geujak, bak ureuëng jaga. Geukheun lé geuh nyan, "Ho, kon lôn, pat manyét?" Ka beutôi kah ju ilée. Geutanyong teuk man rabbuka, man imamuka, man kiblatuka, mandum jeuet geujaweueb. Tanyong lumboi dua, pane péng ka bloe galang. Lheueh na galang, soe po kayée kakoh. Lheueh kakoh kayée, ho kaba kayée. Péng kayée nyan ho kaba lom. Peusoalan galang mantong gohlom taloe, galang mantong rab 30 malam. Lheueh buet geudeungoe teuk, geukheun lé po kubu, "Pakon teungoh? Kon neupreh 10 malam teuk lôn bri péng. Ata nyang ka kujaga 30 malam hana payah bri péng meusiribée tadi. Nyoe pat galang-galang lôn, taloe-taloe lôn, cok keudroe di padub aju." Ha, ayo ureueng jeuet uroe akhirat. Keuneuk peugah bak tanyoe putra. Dum ata haleue susah tajaweueb, apalagi ata ha. Mak, lôn peusan bak droeneuh, Mak. Na pengen lam udeb bèk le that abéh biaya, na pengen? Na pengen? Meunyoe pengen udeb bèk le abéh biaya, udeb bèk teuga that meugaya. Gaya penyebab habis biaya. Droeneuh neuudeb lagèe ureueng jameun udeb mantong. Kiban keu ureueng jameun, jak balaku linggang, pinggang balaku ija, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Nyan peue makna bahasa ureueng jameun nyan? Hidup syukuri nikmat yang sudah ada. Nyoe gaya ngop. Beudôh tuah lada jak kota Meureudu Pidie Jaya. Teuta-eu gaya, kacamata itam, tas sampéng, alah mak oi. Sang-sang ka peurumoh sekda ka deh. Teutrok tuah lada meukinong sekdes na soe tueng. Teuta-eu gaya peurumoh ngon lakoe 60 derajat beda. Teuta-eu ucong peurumoh pih akheun, "Masya Allah kakak nyan, tabarakallah." Ta-eu ucong lakoe, "Innalillah." Bèk le gaya, na deungoe mi? Hai, na pengen bahagia? Na phai sikrek kalimat bak lôn nyoe. Ini konteks tasawuf. Na phai, neutuléh bak status WA siat tu. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata, tapi bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Lôn boh cuntoh. Droeneuh neuduek bak teras rumoh ngon lakoe neuh lagèe lôn duek nyoe. Nyoe droeneuh duek, nyan lakoe neuh duek. Neungieng bak jurông ikeue rumoh, gob seupôt jak péng ngon lakoe. Droeneuh leupah tahu. Igob jak péng ngon lakoe, jaroe bak kieng lakoe, inoe. Isawak keueng cuma bahu lakoe rab isawak. Neu-eu droeneuh leupah sakét até neuh. Neukheun bak lakoe, neu-eu gob teuseupôt jak péng. Droeneuh saho hana ba lôn. Nyan soe keuh tanyoe nyang duek bak teras, sang-sang bahagia lagèe ureueng jak maén. Rupanya ureueng jak maén nyan ikan lalu cong tanyoe cit. Icukèh peurumoh ilikot, "Dek, na lôn bang." Ka eu awak jih. Bak trah rumoh iduek bahagia ka lagèe kah tiep uroe ka beukat jak. Teupareksa bandua hana bahagia pakon, hana mensyukuri nikmat yang Allah beri. Meunyoe meunan, udeb teunang bahagia, udeb nyang syukur akan nikmat yang Allah berikan. Nan deungoe. Woe bak sot lom, nyang keudua, Maulid bèk na ata hareuem, lôn mohon di Tuah Lada. Ho ka peurangkat-peurangkat desa nyang keuneuk-keuneuk abéh. Peue keuchik, peue tuha, peue tuha lapat, ci sigoe malam nyoe beuseupakat di ujong jabatanmu menolak keras bank keliling rentenir nyang na i Tuah Lada. Peugah spanduk sikrek, "Kami menolak bank keliling rentenir simpan pinjam yang berunsur riba." Apabila cit ka tamong, sigoe dua goe meupeuingat, keu lhèe goe kah-kah Honda-Honda Revo sigoe lam blang aju. Hana soe tham-tham. Hati-hati. Nyang leubeh-leubeh lom péng koperasi merah putih. Silahkan, boleh, tapi neukelola bèk na bungong. Neumuduek ngon gurèe, kiban cara bèk sampai na unsur riba. Oh, ureueng gampông hawa nak bloe kolokas, bloe laju lé péng koperasi. Yum kolokas keudè 6 juta, peubloe keu ureueng gampông 7 juta. Tôp bacut-bacut, na riba hana, kareuna watèe geuakat 7 juta. Nyoe kon mutang 6 juta pulang 7, alasan nak na kas desa, nyan meufir'aun abéh tengkorak tokoh. Nam phom? Nam phom. Kaseb ngon desya ureueng hana seumayang, kaseb ngon desya ureueng hana jak beuet, bèk lé meutamah-tamah desya ngon desya riba. Nyoe watèe lôn kuk-kuk péng riba meunoe na nyang komen inan. Sibok keudeh ngon péng riba nyang lam bank hana soe tham. Kita di bank itu ndak ada kekuatan, kita bukan pemegang hukum, kita bukan pemegang kekuasaan. Tapi meunyoe atai tamong lam gampông, kita ada kekuatan lewat kekuasaan gampông. Na jeulaih? Na jeulaih? Ka woe bak sot. Nyang keu lhèe bak Maulud bèk na buet hareuem. Bèk meuadok-adok inong agam bak Maulud. Nyoe ureueng inong pih jak meulasah watèe uroe Maulud sok-sok caper nam peue dum. Ka pura-pura jak weuek pingan, jak atô nyoe, jak ka tadukong di rumoh deh kon. Jeuet jak Maulud ureueng inong boleh. Cung cot jih ureueng inong, nyoe inoe ureueng agam. Bèk mak, hanjeuet. Kon hanjeuet jak Maulud ureueng inong, bèk meuadok-adok inong Agam. Pulang kadang-kadang jak nonton dike, na dike-dike hadrah, peh tum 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 nyan, i ureueng inong ka meusapat binéh panggong, i ureueng agam pih keunan geucok-cok droe geuh. Meupéh-péh lheueh ureueng inong ngon ureueng agam, roh meupéh-péh bahô ngon mantan jameun. Ya Allah, Abang Bukhari, ya kau. Ka mak jaroe, "Eh, abang di mana sekarang?" "Jakarta." "Kapan bang pulang?" "Kemarin." "Masih apa sama anak-anak?" "Istri abang dah pisah lah, Tim." Nyoe jaroe hana peuleueh-peuleueh lé. Lagèe lam filem Shah Rukh Khan laju. Ha, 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 ha. Cok leubeh HP, CLBK, Cinta Lama Bersemi Kembali. Pat bak Maulid. Lôn koh bacut. Lôn payah lôn peugah, karena lôn hadir lam masyarakat uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe kon Maulid, pesta. Pesta perkawinan lam gampông rata-rata pih hana mandum, rab mandum. Iteubiet di luar garéh tuntunan. Lôn peuingat beuh, pesta kon adat, pesta kon budaya, tapi tuntunan Rasulullah. Nabi neukheun bak Abdurrahman bin Auf, "Wahai Abdurrahman bin Auf, peugöt walimah lé gata bak pernikahan gata walau sineuk kaméng." Geuyue peugöt hidangan makanan watèe meukawen Abdurrahman bin Auf, walau neusie sineuk kaméng. Alheuh nyan Nabi watèe meukawen droeneuh ngon Safiyah, pernah Nabi geupeugöt walimah, geuundang jamé geubi makanan hidangan, walau nyang geubi Nabi kurma kering, roti tepung, lawak ngon susu kering. Menandakan putra walimah pesta perkawinan kana bak masa Rasulullah. Nabi geupeugah, adak jeuet pesta nikah gata yudhiru, tapeulahé-lahé, tapeudeuh-peudeuh. Maka Nabi geupeugah sunat meunikah lam masjid. Alheuh nyan uroe meunikah nyan geuyue khok dafuf, reubana. I rumoh pesta rab trok intu barô khok reubana. Lagèe khok reubana trok Nabi u Madinah. Thala'al badru alaina min saniyatil wada. Nyang geuyue. Ureueng nyoe pandai teuma lom. Gam balok-balok hana meuteupeu-teupeu tra gadôh. Nyang geuyue mantong hana ék dan dai laén, dai laén ka jeuet. Bak tazikir-zikir beurjanji bak pesta ka jeuet, atawa peugöt haflah bak pesta leubeh beureukat. Nyoe seakan-akan uroe nyoe asai kana pesta ka jeuet keu teumpat hura-hura, asai kana pesta ka jeuet keu teumpat meusukaria, kon. Nyan leubeh-leubeh lom hati-hati that, mak. Deungoe beugöt, kamera na, saya bukan pembenci MC. Tetapi dikala kelakuan mereka itu bit di luar jalur, ini yang bermasalah. Silahkan pakai MC bak pesta, boleh, lagak acara na MC. Na soe atur suasana, na soe peugah-peugah, siap-siap kepada rombongan yang menunggu intu barô, yang aneuk muda siap-siap jak jemput idang bak intu barô. Yang aneuk muda siap-siap gantoe payong intu barô, yang mayok-mayok siap-siap gantoe ranup lampuan. Selanjutnya yang tamong dalam rumoh 30 droe geulakèe. Lagak na MC. Selanjutnya ék ucung panggong, foto bersama. Ini mertua, ini menantu, ini adik ipar. Silahkan. Lheueh nyan acara pot capli. Silahkan. Kabeh, ka lheueh. Jok mi pulang, jok deukah ya Allah kabeh. Nyoe mulai poh 10 mupep-pep MC sampai poh 10 inan. Hana urusan. Kali lagu India inan, ka joget-joget. Pulang na tim-tim brismet-brismet je. Tok bajèe paih badan hom lam brismet nyang syar'i bacut. Nyoe umum jih brismet, tetap bajèe duyung icok. Pinggul meucap jilbab lam bahô. Oke lah, nyang tim brismet pijut lagèe triplek, hana deuh sapeue. Nyoe badan lagèe pingguin deh jak. Isok bajèe ko sempet-sempet lakèe makan bakhe balok, kolor meutipèk-tipèk isok bajèe. Jak bak pesta nyang preh nyang duek bak barat inan, Pak Geuchik duek, Teungku Imum duek, tuha peuet duek, preh jamé ngieng ucong awaknyan teuh jak. Nyoe teukeudi na gata-gata lam kawan nyoe hai tim brismet puwoe. Bèk ka lom neuraka bak pesta gob. Ureueng inong wajéb tôb aurat dua, tôb warna aurat dan tôb beuntuk aurat. Toh warna aurat, bèk pakèk bajèe lipéh, toh beuntuk aurat, bèk meubeuntuk lengkak-lengkok tuboh. Bahasa laén, bak meucindot bèk teupeue lé gob na cindot, bak lhok bèk teupeue gob na lhok. Nyoe hana soe peugah-peugah lé. Makanya pep-pep kèe. Teuh kupeugah lagèe nyoe, na nyang teurimong, na nyang beungèh. Nyang keujeuet lam kitab geuh mukmin na dua. Na mukmin sejati, na mukmin munafék. Mukmin sejati tetap menerima yang namanya kebenaran, tapi mukmin munafék ilawan, itentang, ilawan. Nyan mukmin munafék. Jeulaih. Hati-hati ngu. Ya, nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Keupeue talawan, tateurimong, oh, lôn salah. Perbaiki kabeh. Coba sama-sama uroe nyoe mak meutuwah, beuteubleuet mata neuh. Abéh péng juta-juta manfaat tan, rugoe uroe akhirat deungoe. Nan deungoe. Neukalon meunyoe buroe jéh, buroe jéh, buroe jéh, buroe jéh. Teutrok dara barô na si aneuk miet, aneuk piep, pih keuneuk sanggar peusanggeu. Ah, mak-mak aneuk nyan na, aneuk nyan na. Aneuk miet SD. Lagu-lagu peue? Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh, nyang, nyang, nyang. Nyan jameun inoe pandai nyan lom. Aneuk miet SMP, lagu-lagu Indi, Askia. Ah, lagu nyan na, nyang meunoe-meunoe peue dalam leubeh, ha. India ai buta. Kon ka komen Hindia gob bukan, bèk dumpeue serba salah kon. Tapi neuudép beusesuai ngon Islam nyang meutuléh bak KTP neuh, ngon agama nyang neuanut lé droeneuh. Ya Allah, lam Islam jeuet lagèe nyoe, jeuet peubuet, han jeuet bèk. Nan deungoe. Oi, nan deungoe. Nyoe keuh nyoe bahaya lam gampông uroe nyoe. Berdiamnya orang-orang baik itu gerbang kehancuran. Dan apabila buet salah watèe ka ramé ureueng peubuet, hana soe tham lé, maka salah itu dianggap sebuah kebenaran. Nyoe nyang yön. Jak bencong-bencong rata pesta, joget-joget bencong, bot-bot droe. Tapi keu kon inong, teuisuk luweue nyoe ubé-ubé mip nyoe. Manusia tanpa tulang dum. Leu'ie, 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 leu'ie. Nak meunan granat mata konflik, iju panggong iju. Pah, ha, cok. Mak, apabila bencong-bencong membuat sebuah komunitas bencong, kita nggak ada kekuatan lagi. Lôn pinah mic bèk that tamong lam su keunan. Teugom kèe lé bencong, ipeusieng bak jalan tu. Tapi hana yo na keubah budi. Lôn, lôn jak ngon supir dua, lôn dua krek budi. Sikrek budi aneuk dua aneuk ngon kaseb keu awaknyan. Bukan ilèe. Bukan jamaah yang dimuliakan Allah, wa lam baksat. Ureueng syik lôn yang dimuliakan Allah. Nyan kah. Wa lam baksat, mulod bèk na perbuatan haram, bèk meuadok-adok inong ngon lheueh nyan lom bak mulod bèk na ata hareuem, bèk keubah seumbahyang. Sibok bak preh jamé, sibok bak rah pingan, sibok, sibok sampai seumbahyang tan. Nyang sakét that panitia maulid tai seumayang. Panitia dakwah leubeh lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ku imum azan geubalek keu luwa. Oi, seumayang lé. Oh, geuh ku imum sakét that pruet ku. Lé ku imum kah pakon luweue kuto. Nyang seumayang hanjeuet teupèh hai. Tanyoe uroe nyoe sering tapeugah-peugah kafé peuhanco Islam, Yahudi peuhanco, tapi perlu kita sadar pada malam ini, ternyata yang menghancurkan Islam itu orang Islam juga. Siapa mereka? Yang meninggalkan as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Nyoe ubé nyang trok deungoe dakwah, neujaweueb keudroe ngon até droe. Nan seumayang peue hana, neujaweueb keudroe. Nan seumayang, berarti lôn peudong agama. Hana seumayang, berarti malam nyoe nyang peureuloh agama lôn nyang hana seumayang. Jadi, umi nan seumayang. Hai nan seumayang. Siuroe simalam limong boh, 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Poh 4 lôn. Luho peuet rakaat, asa peuet rakaat, peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Amin ya rabbal. Maghrib lhèe, isya peuet, lhèe tamah peuet tu. Allah tôb neuraka tujoh. Amin ya rabbal. Seumayang suboh dua, rakaat pertama geupeuampon dosa malam, rakaat kedua geupeuampon dosa uroe. Amin ya rabbal. Hana umada kheun-kheun amin nyoe seumayang tan. Nan deungoe umi. Hai, makhluk paleng sempurna neupeujeuet lé Allah soe mak? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok keujadi. Lôn tanyong, soe lagak manusia ngon binatang? Laén tole, ya. Lagak manusia, ho rot göt manusia, rot diri keujadi, bukan di sisi penilaian. Rot keujadian bang sempurna kita bang, punya akal, punya nafsu, binatang punya nafsu tanpa, rot keujadian lagak, rot penilaian gohlom teuntèe. Umi, asèe nan turi. Beri kan? Araneuh nan peulara asèe rumoh. Nyoe keu jeuet hanjeuet ilikon ri lé. Araneuh neupeulara, neubi kumpeuen asèe kon nyoe tuleueng. Ha, tuleueng nyang neubi lé droeneuh keu asèe, tok tuleueng neubi keu asèe. I asèe ipatéh keu droeneuh peue han? Ipatéh keu po lé asèe. Meuseuen nan asèe soe nan Bob meuseuen. Lakèe meu'ah keu nan Bob lam kawan. Bob! Langsung ijak. Bob lé jih. Ijak lé ju. Hi kan? Oh, keu gob hi. Kai lé. Nyan nyang neubi lé droeneuh keu asèe cuma tuleueng. Araneuh uroe nyoe peue teuma geubi lé Allah. Dari hana geupeuna tanyoe lé Allah. Dari hana lagak geupeulagak hi teuh, lahé teuh itam, tajak suntik-suntik ka hi keu putéh hi Nabi oh. Hana pangkat, na pangkat, jabatan geujok, keukayaan geujok, dumpu geujok lé Allah. Limong boh watèe geuyue seumah Allah, pakon han tatem. I asèe tuleueng ibi lé po, peue nyang iyue lé po item, pakon tanyoe manusia han tatem. Nyang keujeuet kadang-kadang mantong gèt binatang ngon manusia. Umi na manok di rumoh. Singoh beungoh umi cok breueh saboh reuga, umi cruk likot rumoh, umi hôi manok. Bèk lé, inoe itua lada, cara hôi manok kiban? Oh, saban ngon pawa cit. Krrrr. Ijak manok. Na akai? Soe kheun na? Manok hana akai tahôi i. Tacok ôn keurundong tahôi kaméng. Bak! Ijak kaméng. Padahai bèk dah peugah, tapi ijak cit. Tajak u lampôh na tapeula bak bi, soe nan makhluk Tuhan nyang kuh-kuh boh bi nyan. Mister Bai alias bui ataupun babi sisir, bui seugot. Taheuek, taheuek-heuek bui idang pih plueng. Bui hana akai tapeucrok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi i. Manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Hana gèt dulu deungoe kaméng peue ureueng. Na geubeudôh bak geuduek. Kaméng udi. Ulok-ulok tanyoe mak. Oke lah, luhô panyang watèe, asa, meugreb kon cukôp 'et watèe. Tapi hana ureueng seumbahyang. Lam keudè kupi, tarek ija ureueng lam keudè. Padahai keudè keu meuseujid, tapi meuseujid han ijak. Ya, ci neujak mak u kota Sigli, kan na Cina meukat-meukat meusé Sigli. Neujak u Banda Aceh, i Peunayong umum jih si weng peng hu mandum. Tapi poh 6 seupôt itôb keudè Cina sipét mata nyan. Teungoh meugreb hana Cina sipét mata meusaboh bak jalan. Tapi i Cina raya mata maken meugreb maken wék-wék bak jalan. Rab geubi bala adalah rab geubi angén puténg beuliu. Tuléh status, "Apa salah kami ya Rab?" Tarek lagu Rafli, "Donya nyoe, donya nyoe, donya nyoe." Ha, ujong. Nyan ban buet. Meunyoe meunan malam nyoe, bèk neukeubah seumayang nan deungoe. Umi nan deungoe. Hilangnya berkat rezeki karena kita ndak menyembah Sang Ilah. Nyang bri rezeki soe? Allah. Keu nyang bri rezeki tuwoe deuh na ulok-ulok. Nyang keujeuet uroe nyoe lakèe meu'ah, nyoe geukon jaweueb. Uroe nyoe péng na, tapi sép keunoe, sép keudeh, nan rasa. Nan rasa. Adakala kon na péng cit hana buet laju, nyan rasa. Hilang lapangan kerja, nyoe bukon. Nyoe seubab tanyoe jiôh ngon Allah. Tanyoe seumbahyang nyan jalur mi'raj kita ngon Allah. Salat jalur dekat kita ngon Allah. Salat jalur komunikasi kita dengan Allah. Teuma uroe nyoe seumayang beu-o pajan meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet bèk beu-o seumayang walau akai mantong brok. Sebab janji Allah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Itanyong lé droeneuh bak lôn, "Hai Teungku, neupeugah seumayang cegah keji ngon mungkar. Di gampông lôn ureueng seumayang akai geucukôp brok. Seumayang gobnyan cok inong gob gobnyan, seumayang gobnyan cue péng meulasah gobnyan, seumayang gobnyan butho meuseujid, sikrek-krek geupajoh." Kon salah seumayang, salah dia tidak punya ilmu tentang sembah. Nyang keujeuet na peureulèe ileumèe seumayang. Na peureulée? Ék sah seumayang meunyoe hana iéleumé? Hai, lôn boh cuntoh bacut malam nyoe. Sigohlom seumayang, jak uman jak tueng ié seumbah, salah saboh rukon uduk membasuh, apabila muka hana habéh bulut, na sah rhah muka? Ureuëng inong tuwah lada geujak intat linto ulang sah. Watée woe jak seumayang luho ipancon, kana jamak takhé, jamak takhé bak asa. Watée jak tueng seumayang teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Meunyoe lôn rhah muka gadôh warna lip, nak lakée lip gob beda lôn bôi." Ilôn biasa pakai Maybelline 206. Watée nak rhah muka meuneugampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka. Hana sah rhah muka, na sah tueng seumayang. Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Na peureulée jak beuet. Rukon seumayang padub boh, ci kheun lôn na piôh hék nyan. Padub boh rukon seumayang? Lhée, peurtama, ka wujud lom. Ni, kheun jeuet satu, dua, tiga. Peurtama niet. Keupeue cong ujong? Peurtama niet, dua beurdiri, lhée teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tayeue asée, 10 akhé tayeue tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi lhée, nyang phon lagée lôn calitra, nyang phon qalbi, keudua qauli, keulhée teuma barô fi'li. 13 boh rukon bagi lhée, qalbi, qauli, fi'li. Mazhab Syafi'i paleng hék peutimang rukon qauli. Syarat baca rukon qauli barô sah seumayang, beudeuh deungoe keudroe. Lôn tanyong soal, jika kita ditanya orang, berapakah rukon qauli? Nyan ka neuseumayang, ôk-ôk ka putéh, igoe-igoe ka turôh. Padub boh rukon qauli? Ha, tu. Nyan teuh meunan, teuh lagée nyan. Neutanyong bak até droe, "Ya Allah, jahé gohlom, ya Allah. Bangai gohlom, ya Allah. Pakon cit beu-o kuak beuet?" Rukon qauli limong boh. Yang pertama takbiratul ihram, yang kedua baca Fatihah, yang keulhée baca tahiyat, yang keupeuet seulaweuet lam tahiyat, yang keulimong salam pertama. Nyan 'oh neukheun ata nyan beuteubayang, ini rukon, ini bukan rukon, beudeuh. Nyoe keuh nyoe teuh yue jak beuet, yue jak beuet, jak beuet na muphom. Nyan rukon qauli, syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe. Meunyoe hana deuh deungoe, han sah seumbah. Sidroe ureuëng babah meu'en. Babah lagée ureuëng pajoh bu seuuem. Tapi su hana iteubiet intang rukon qauli, na sah seumayang. Nyang keudua, syarat baca rukon qauli, bék gadôh tasydid, bék meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami, hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Lôn nak teh droen. Yang pertama, iyyaka na'budu. Yang kedua, iyyaka na'budu. Lôn boi teuh beutôi. Lôn boi dua, iyyaka ngon iyyaka beda. Meunyoe iyyaka kepada Engkau kami sembah. Meunyoe iyyaka sinar matahari yang kami, na bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Teuh jalan sad, ra, ta, si, ra, ta. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Aci jak u lancôk keudeh, na umpung bieng tupat hana. Teutap cikok umpung bieng, maka ngon lhok bieng ngon cikok meunan na. Nyang keujeuet akai teumeutreu paléh, lam seumayang brôk akai, pakon iéleumé ha. Dah lam seumayang brôk akai. Allahu Akbar. Blah neubleuet mata u cong ija krông gob. Wadimor. Blah déh gajah duduk. Blah nan mangga. Ingat neumotif mangga, nyoe ija krông ibi lé caleg talo raya nyoe. Paih sujud, Allahu Akbar. Likot aki gob buka-buka, "Ya Allah, ku anco aki." Nyoe wak gampông Mak Mahdi, wak Basilhok, nyoe pat aki. Lam seumayang brôk akai, teubiet seumayang cok silop gob. Jak Swallow puwoe Mirado. Lam seumayang brôk akai, pakon brôk akai, hana iéleumé meunyangkot deungon seumbah. Geutanyoe agam bang bak toh iék kon ka meuramah. Teumpat toh iék sira dong, model geuikat bata tu'ôt, ikeue bata lueng, bintéh barô kran, na luwah lueng 40 senti barô kran. Geutoh iék blah noe, blah noe bintéh, blah noe bata meuikat, geudong geutoh iék lam lueng. Dan lheueh geutoh iék, cinu tan, plôk han, gayong tan, batée tan, ngon peue tarah iék. Tatarek bak kran han trok. Hai makna han trok meutuntôk ngon bata maksud lôn. Ujong-ujong teungoh nyarawa. Aci ék beuet ngon abi, ék jeuet tampa-tampa, teukeudi jeuet tampa, kiban cara tatampa nak jeuet. Muphom? Nyan barô rakyat ureueng agam, tak geulak tapeugah ureueng inong, dah jeuet peugah pih keunan. Nan deungoe mi? Nan deungoe. Seumbahyang nyan beusuci badan, suci pakaian, suci ladôm teumpat suci, pakaian suci, badan masalah. Hana beutôi manoe junub. Geuplè-plè brum-brum kali. Kon, wajéb peulé ié mandum tuboh. Oke lah ureueng pijuet sigoe plè brum jak ié mandum. Nyoe na dua goe badan lôn cukôp jak simpang. Meunyoe Banda Aceh simpang limong, jih simpang lapan sajan deh. Wajéb peutrok ié ubena lipèk-lipèk tuboh wajéb. Nyang keujeuet beuet, beuet, beuet nak sah iba. Nan deungoe. Nan deungoe. Deungoe mantong. Karab poh 12. Poh padub tawoe? Poh sa, tinggai droen kak woe lôn. Bukai lé woe basa. Nyoe mak neukira aju beuet bak ujong, ai kumeusulé nyoe. Ai kubeudôh lé, mama ku. Tiep malam mak dari tanggai 1 buleuen 9. Teubeh na pré seumalam, malam Jumat. Beureukoh na lôn pré sit, lam 4 thon nyoe lôn pré. Geuthat meu'oh ikheun lé aneuk agam lôn nyang phon. Iba ikheun, Abi tiep malam jak dakwah. Di rumoh hana meupeue dakwah lé. Jiôh buta ulée lôn. Nyan aneuk lôn keu nyang yö lôn takot meunoe teuh gara-gara hana meusimalam di rumoh. Ikheun bak mi, "Mi, neumita peundakwah laén keudeh." Nyan! Ka sakét ulée di sini. Bukai lé neukira reklame woe basa lé. Deungoe mantong. Deungoe mantong. Woe basa bèk neukubah-kubah seumayang. Nan deungoe mi. Nan deungoe. Ka. Woe basa lom. Kemudian, Tamolot keu Nabi karena cinta keu tapi ingat, cinta keu Nabi bukan sekedar khanduri mau, tapi jadikan Muhammad suri yang pertama. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan. Mak, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah jahiliyah. Jahiliyah itu pemabuk, penjudi, penzina. Nabi berdakwah, hilang mabuk, hilang judi, hilang zina. Nyoe tanyoe di Tuah Lada, pinah lam gampông bèk na lé mabuk, bèk na lé judi, bèk na lé zina. Mabuk nyang paleng parah uroe nyoe jenis psikotropika yang berbentuk tepung yang neukheun ngon sabu-sabu. Nyoe deungoe beugèt, teukeudi na lam kawan nyoe, tameulakèe bak Allah bèk na. Teukeudi na gata hai adoe lôn, hai aduen lôn, na teupèh sabé ateueh, tadeungoe haba lôn siat. Apabila candu sabu-sabu, akan keunong dua boh hal. Yang pertama, keunong peunyakét paranoid. Peue teuma teungku paranoid nyan? Rasa malu yang berlebihan. Malèe teuh keu ramé teuh di ureueng, ya ju keu ureueng. Nyan efek sabu-sabu. Alèh nyan lom, akan terjadi pembekuan lam sel otak. Sel yang bekerja beku. Watèe sel nyan beku, maka hilang remote control. Meunyoe teubeungèh jih, ma ipoh. Teubeungèh jih, takue yah ikoh. Teubeungèh jih, takue-takue ngon ikoh. Na keujadian di Aceh peue hana? Na ureueng poh ma di Aceh? Na ureueng poh yah di Aceh? Nyan apabila candu sabu-sabu. Nyang keudua, peusan lôn keu awak tuha lada, meunyoe memang na lam kawan lam lakée bak Allah, bék na. Teukeudi na, roh droeneuh nyang meukat sabé, nyang puwoe sabé, nyoe peusan lôn. Droeneuh neumeukat sabé nak le péng nak kaya, tapi beuneuingat, kaya droeneuh ateueh pembunuhan terhadap bangsa. Pungo aneuk bangsa gara-gara droeneuh sama dengan droeneuh pembunuh generasi yang berdarah dingin. PKI ipoh bangsa, icok icungke neumata, ikoh geulinyueng, ikoh pha, ikoh keumaluan, tapi droeneuh kon meunan neupo ngon sikilo sabé héng tangkorak aneuk gampông, ipeugah haba ngon jendroe pageue, ngon canggu ipeugah haba. Canggu isen ceudeuk itanyong, "Hojak, hojak, hojak," itanyong. Nyan dub nan ka bangsa mulia uroe nyoe. Maka lôn teukeudi memang cit bang nak meukat sabé, "Ai bang, ai bang, hai, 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 hai." Peusan beuh. Lam udeb tolong mita aman, bék mita nyaman. Droeneuh nyaman na bang. Moto Pajero Dakar peuet kali peuet 2025. HP mewah, péng le, kok nyaman. Jak jép kupi kai lôn butu, paleng hana cék min simpang niraya. Ya. Meunyoe u Lhokseumawe bak platinum hanjeuet pura-pura. Beuna keunong glah cék nyan na, preso. Ipeugah meunyoe jép preso badan-badan, mungken mangat badan binoe glah. Ka ilée. Keudeh duek jép ceureumeue moto jép kupi beungoh, ataupun bak cikgu keudeh Banda Aceh jép kupi saré. Nyan bak neuduek neujép kupi kok nyaman. Moto saboh-saboh Alphard na, Rubicon na, nyaman. Na aman. Teungoh neuduek mata sesoe. Rab lewat ureuëng pungo ôk panyang lôn puntông. Ikheun lé ngon, "Bang, bang, intel." Ureuëng pungo dah pike intel. Paih udeb deh. Itanyoe nyang buet teuro gulam-gulam sawét gob, lho-lho bata gob, jak teubiet na ôk lôn butu jép kupi dua nyoe. Cukôp aman bak taduek, hana teuingat sapeue rab trok intel ikheun lé ngon, "Bang, intel." Pane intel keu ureuëng pungo, beda. Nyang bunoe ureuëng pungo dah pike intel, kana hana aman udeb tu. Maka peusan lôn udeb biasa. Dan kumohon bak droeneuh ureuëng inong, beuh, bék neudongkrak lakoe, neujak paksa lakoe beukaya bék. Lôn pernah berpidato di dua LP, LP Idi dan LP Sigli, LP Lam Baseh. 80% kasus narkoba. Sempat lôn tanyong-tanyong lheueh ceuramah duek-duek. Padub thon bang inoe? 15, kon dit 15. 15 thon bang, meuta meuratéb jeuet po. Tapi nyang sakét deungon nyan lam peunjara tinggai mantong brok akai. Nam deh ka lam LP ka meusadar, ibadat-ibadat keudroe. Hai ka 15 thon pun pike lom man. Ada kala di sumu udeb ju peue peugah bangai lam keu la ilaha illallah. Dan lôn yakin meuseuna awak LP item meuratéb 15 thon, nyan hana payah peuleueh, sigadoh keudroe inan. La ilaha illallah, la ilaha, gadoh ju keudroe, blub gadoh, ho hom. Nyang peue peugah jih, lôn teungku hana lôn heuet nyang meukat nyoe. Ureuëng inong lôn ikheun bak lôn sakét that. Peue ikheun? Teulah ungkoi ngon droeneuh. 5 thon meuhonda saboh tan, nak ungkoi ngon mantan ka kaya. Aduh. Teukheun mantan bang dari até hlok cuaki ceumeukam sakét bang. Dhup jantong tu, oh, glang meukong. Teubiet inan lôn kaya. Kubuktikan bak inong lôn kaya. Meurumpok tu bos-bos mafia. Pakon dek dahu-dahu that? Na péng bang. Bék pike panyang lé, ka jeuet tôp bak udeh. Bantu abang. Peulewat barang abang perbatasan Pekanbaru mantong. 80 kilo nyan boh ui bateuh barang yub urusan kah ayue. Ideh na sopres. Nyoe asé kaba, kawoe ideh Avanza 2025 kubi kah saboh. Teusuet na matai. Wow, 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 wow. Avanza, Avanza. Trok u Langsa lam peunjara ka Avanza padahai. Nah, keujeuet hati-hati. Maka bang, lam kitab Jawakit Jawahir, lumboi 30 bateuh. Le that geupeugah inan, salah saboh bahaya meukawen. Kamoe agam bak puwoe nafkah nyang halal. Dan nyang keudua, bak tapeutheun heuet peurumoh nyang meulanggeh ngon syariat. Maka jih nyang muda-muda payah beuet nyoe. Lop lumboi 30 ukeue Jawakit Jawahir beuet inan, kiban membina rumah tangga, kiban udeb rumah tangga. Le meuramah uroe nyoe. Bak peutimang maruhôi nyoe. Hana peutimang pép-pép. Nyang keujeuet lôn mohon bak ureuëng agam, teukeudi ureuëng inong pép-pép bék neupeureumeun. Karena geupeugah lam kitab, perempuan itu sesekali pendek akal. Maka bék meusabe puk ngon awak paneuk akai. Nyoe bang, meunyoe peurumoh droeneuh ka ibaca rukon khutubah bak ulée peuratah, hana meujalan lé, ha. Meunyoe hana ileumèe dihadapi, hase ju. Meunyoe meunan dua basa lom, cok iktibar. Nyang keudua, pinah lam gampông judi. Nyang geukheun judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Geutanyoe judi tapike maén péng-péng kon. Na teuingat jameun maén ludo cupo? Na ludo jameun. Tri, na, na. Nyang talo cok karét ikat linyueng. Nyan awak duek-duek nyan na rôh lam kawan. Ai teumasok kèe rôh si na. Gohlom tajak beuet jameun. Nyang talo tinggong-tinggong, maén poli nyang talo push up. Maén seukak nyang talo bloe-bloe ie. Nyan ateueh nama ka na tarohan itu judi. Judi nyan hana kaya cupo. Judi hana ka, teukeudi ipeugah judi nyan menjanjikan kemenangan, payah jawab, itu bohong. Bohong, tidak. Judi menjanjikan kemenangan, bohong. Kalaupun kau menang, itu awal kehancuran. Rhoma Irama. Hana, teutap talo tanyoe. Cukôp hayeue Cina nyan. Oh, ngeri that. Tapi alhamdulillah kita bangga kepada orang Aceh. Mampu dia memperjuangkan domino chip itamong lam KONI. Hayeue sibak agam Aceh. Nyang meunyoe uroe nyoe, meunyoe batèe ka itamong lam olahraga, insya Allah mungkin 10 thôn keue zina jeuet olahraga cit. Insya Allah. Lé olahraga, olahraga. Insya Allah. Peue peugöt bangai negara nyoe. Nah, hayeue peujuangan awak nyoe, meuhayeue, hayeue that. Nyang payah taboh cap, nyan cap. Kampung, nyang keujeuet ureueng syik lôn nyang berbahagia, bèk rôh lam judi. Nyang keulhèe, bèk rôh lam, terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Bunoe mulod mak nyan. Nyang mulod bunoe. Hana ijak-jak calon meulintèe ngon rumoh bunoe. Teuijak agam neumuka pintoe-pintoe, neuteuk adèe-adèe ka nah neujok. Pulo ijak ngon Honda Raya su. Trok laju rhot langsam. Trok keu rumoh, tet, tet. Assalamualaikum. Beudôh Kak Salma buka pintoe. Waalaikumsalam. Ya Allah, Nyak Fauzan lagoe. Lé ulèe geutie mak, beudôh-beudôh ulèe geutie mak. Peue na aneuk na Intan, Iin, Bang Fauzan ikeue. Mamak bilang bentar, Iin geusiap-siap ni, Mak. Beudôh teubiet Intan, ék Honda ho jak aneuk, "Mak, bentar ya, Intan ke Sigli bentar." "Ngapain, Nak?" "Mau bikin laptop. Laptop kakak dah rusak." Ai, nyan Honda Warrior nyan sila keue likot meuklèh-meuklèh. Sila keue miyueb lam likot manyang, meunyoe iduek meuceudet rhot i. Payah iduek péng. Watèe iduek péng, ubena jén-jén icong glé nyan keunong meusapat mandum. Teuma meunyoe iduek péng ka jeulaih manyang ureueng inong likot. Ureueng agam miyueb nyang meunan Honda rubah ukeue. Teuma meunyoe irém, peue keunong bak ulèe sigam nyan? Nyang timang ngon ulèe nyang keunong. Meunan. Man sesuatu nyang berharga bak dada ureueng inong, keunong bak ulèe ureueng agam. Kon lagèe keunong setrom listrik bak ulèe teuh. Drrrr, nah. Beudôh sigam nyan ihou laôt iba jak duek-duek binéh pasi. Ingat, Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih bernama Akwarun, Akwar. Buet jih, watèe meusapat inong agam nyang kon mahram, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igusuek bak kudôk ureueng inong. Ureueng agam, lampu Telkom mirah aju, wi, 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 utang. I ureueng inong lagèe lintah keunong racôn aju. Pulo agam mulia bacut mat-mat jaroe. Cuma kamu sayangku di dunia ini, iya bang. Ujong-ujong rubah sinong nyan ngon pantôn. Adik, iya bang, tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu bang, coba adik tengok itu ombak di lautan. Bicahnya ombak di pesisir pantai, bicahnya adik di hati abang. Ai! Ideungoe lé sinong nyan bulèe geutie, hum, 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 bulèe geutie. Pajan teukeujot tiga, bola ka beureutoh, tiang gon ka patah. Baru, abang jahat. Keupeue lom? Ka jeuet meunyoe agam geuakai, bèk ka klik nang beuliu keu dan meunikah. Meunyoe agam brôk akai, hana peue-peue pih klik. Peue ngat klik abang kok jahat? Siapa jahat? Adek apa abang? Abang, abang ngat jahat. Abang cuma minta, adek napa kasih? Oh, sinang nyang rumoh meukeureu'ok muka trok tuah lada keuremak, pakon intan, na takon pih. Pak kawoe, kok peugah laptop. Man soe peugah laptop kah iphô dan. Pakon iphô dan peugah ubeng bungong sajan ni. Anco laptop masab sikureueng buleuen keumong laptop. Nyang malèe aneuk inong peue aneuk agam. Nyang malèe gampông ureueng inong peue gampông ureueng agam. Nyang malèe ma ureueng inong peue ma ureueng agam. Peusan lôn keu gata cut kak lôn beuh, hana peue coba-coba tiek bangke keu asèe. Hai Teungku, meuseue aneuk lôn kan si kakak na ibeuet 7 thon. Itunangan ngon Teungku. Teungku na geubeuet 15 thon, man geucok Teungku siat geupeugah jak u Beureunon. Bak tekstil lheueh nan jak bloe ija bajèe, keu meunikah nak sama-sama ban dua belah pihak keuluwarga. Man Teungku jak cok keu hana peue-peue nyoe. Neupike Teungku hana alat sajan nyoe. Ija krong la beuet. Meuhan han rubah waled nak Dewi boleh. Amira, pejam mata, bayangkan waled anco. Bèk jak peugah, cukup bahaya. Bèk asai ngon Teungku hana peue-peue, bagah ngon Teungku lom ija krong. Nyoe ka lôn jak kheun keu Teungku, bang kon, kon. Iblih hana ituri Teungku keu Teungku jih. Nyang keujeuet, nyang keunan reuloh ngon ata ubé paleuet rusak ubé donya beuneuteupeu. Nan deungoe? Nan deungoe? Ilôn hana mustahil kubaca lé Quran, seorang pimpinan dayah éh óh dengan muridnya. Hana pikiran kupi ilôn, ka lheueh kubeuet sabab. Syekh Bal'am bin Bahura, Syekh Basisa, meuribèe aneuk murid ipeulawan. Ujong-ujong inan dirubah lagi. Kon beumakna tena gurèe rhot keunan takheun barang peue kon. Iblih hana ituri Teungku kon Teungku jih. Maka banjara bèk toe-toe keunan laju. Oi. Geujeuet ilôn geuamanah lé gurèe-gurèe lôn i Bireuen. Kusyukur ka neupeugah dayah nyoe. Bèk teurimong mondok aneuk putri boh siap. Tanyoe ureueng muda mantong. Sabab aneuk dara beuet jinoe beda ngon jameun. Aneuk dara jameun ipeugah bang gurèe bakai ju. Engko, lôn awak beuh. Lôn pre lhèe uroe jak u blang mak. Meunan laju. Aneuk miet lôn nyoe ka lagèe nyan. Assalamualaikum, Walid. Peue na? Walid, lôn idin. Ho nak jak? Ho gampông. Man bèk woe deh. Walid. Nyan teuka iboh na Walid. Nyan meukhot-khot na. Nan deungoe? Oi, nan deungoe? Kon lôn jak kheun keu Teungku, Iblih hana ituri Teungku ngon kon Teungku. Keucuali hana lé nyan geujok keu asèe, nyan jeuet. Nam phom, nam phom mi, ho kakak lôn han seulamat gata bak zina, neuk, adoe, adoe, sayang keu droeneuh. Bèk uroe nyoe yoh mantong asli ka jok-jok pre meusaboh nyan. Nyang sayang singoh keu awak nyoe nyang biet-biet. Teuh biet-biet ijak, meuh blah manyam. Teuh pura-pura sikrek somai sagai. Nyoe awak nyoe mita péng pula-pula pingkui. 6 juta 600 simanyam 15 manyam. 15 manyam lam meutuha rhot. Mak mita péng, neu ucok aneuk muda neukalon hi lagi ban hi kai. Mata ka lhok, rusok ka lam, pruet ka ijo, leubo-leubo ka hitam mita péng. Ya, tapi amanah lôn aneuk muda tetap kerja keras. Bonus keu aneuk muda. Selagi kau sehat, kerja yang giat, masa muda jangan kau sia-sia. Selagi kau kaya, jangan foya-foya, gunakan harta di jalan bertakwa. Nyang peusan lôn. Óh watèe seuhat keureuja beujeumot, bèk boh-boh masa nyoe hana teubiet poh 9 malam, woe suboh. Duek keudè kupi gob meujiem-jiem. Seubeuna jih po keudè kupi nyan hana galak isit tiep-tiep inan. Mah dia peugah sagai. Bak-bak awak lôn na peugah tadi. Nyan teungku duek poh 9 peusat, ié teh hangat saboh. Ibeudôh poh 5 seupôt taneuk YouTube hana mangat. Nak meudeh jatah jih duek ka iduek gob mong droe treuk. Duek inan woe poh 5, éh meugroe-groe. Tuléh status beudôh éh poh 4 suboh, poh 4 seupôt akan indah pada waktunya. Éh indah, kumieh ka kuneng. Pajan indah beu julo. Ha, bukai lé, wah bak that lah. Yang selanjutnya, nikmat paling hebat lahir Muhammad, membawa Islam sebagai agama. Lôn tanyong, na cinta neuh keu Islam? Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhir, hingga ureuëng Islam bak ulama uzzamaniyin. Lôn nak tanyong bak droeneuh, Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang betul, tugas kita malam ini sama-sama menjaga, udkhulu fis silmi kaffah. Tamong lé gata lam Islam beuseumpurna. Bék KTP Islam, sikap gata, tingkah gata, pakaian gata tak mencerminkan kita orang Is. Ci seuôt, uroe nyoe Islam makin maju atau makin mundur? Mundur beutôi that. Sayati ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Kiban surah Islam tinggal nama, ci seuôt. Nyoe malam nyoe nyang trok keunoe ka nyoe mandum KTP Islam. Tapi na mandum muphom Islam. Na mandum tem peubuet peurintah Islam. Hana. Nyang keudua, Al-Qur'an tinggal bentuk. Kon nyoe beutôi rata rumoh na Qur'an. Na mandum rumoh jeuet baca Qur'an. Tatéh sidroe-droe malam nyoe, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe le woe ngon tinggai. Lam puasa na ureuëng tadarus i meulasah, nyang na lagak ibeuet pajan kon lheueh taraweh siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lagak lagèe. Ci deungoe poh 4 kiban ibeuet. Poh 4 suboh. Afala ta'qilun. Sawo, sawo, sawo. Teuh ipugoe suboh ureuëng, teuh ipugoe bui teungeut. Lé ipugoe gob jih, ibeudôh poh 10 iwoe pajoh bu. Ka teujadi peue gohlom? Islam tinggal nama. Tapeugah sabe ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuëk mu. Beuka nyoe meulasah ka cukôp lagak hi wat tingkat ni. Ka, nyang azan aneuëk muda peurunoe tuha. Rasulullah. Teuma ureuëng tuha azan, ôt na seumangat keu ôt droe keuh. Tapike sigoe-goe peue almarhum meulasah. Thok-thok miet batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teuh bang suboh kon jaga teungeut dilom. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin, seumangat teupuhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak pangwa. Jadi ka poh 12 jampok ka teubiet jih. Jadi imam anak muda hana teurasa 20 rakaat tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin. Imum raya su. Imum muda, mam ya imum umu ka 80 bateue. Imum keunubah Soeharto. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin meurut nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. As-salatu tarawih rahimakumullah. Aneuk muda. Aneuk muda masa Belanda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Ada seumangat. Nyang keujeuet ho nyang muda-muda, bangkit aduen, selamatkan agama, rapatkan barisan Untuk jeuet keu bileue taraweh, hana payah jak beuet 10 thon. Untuk jeuet keu muadzin, hana payah jak beuet 20 thon. Teuma pakon aneuk muda han tem azan, jawaban malée. Pakon malée? Hana ileumé. Meunyoe keu su cukôp lagak-lagak. Iduek ubak sagoe cucong glé nyan cok uroe meulagu keudroe. Creng. Kok geutar. Batén meupaké deungon sang lahé, pakon udeb ka meuubah. Husni Almuna. Tadeungoe blah deh lôn laén lom. Andai dipisah laut dan pantai, ha mungken. Hana soe tapisah, ha mungken, jeuet nyan. Ha. Nyan ban bat, tapi teutajok miet tajok dan bang na asai tu. Nyang keujeuet bahasa ureuëng awai, dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Nyang keujeuet ban na seni lagak keudroe. Takalon ku Johnny Akbar meunoe. Meuseulaweuet mangat deungoe seni. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Seni. Aci ék ureuëng tan seni. Wa ya Nabi, salam alaika. Tuha irama ngon jih. Hai, Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Rhoma Irama hidup punya seni, umur 80 beliau nyan, tapi peue nyang kalon jeuet keu, kalau ureuëng plueng-plueng beungoh geuwoe cok peuleupeue tuléh, rrrr, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani satu dua, jeuet keu lagu. Teukeudi Rhoma Irama, watée na kompi, toto kompi nyan na bak sawét deh watée. Nyai kalau ureuëng koh-koh sawét jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Banyak orang mengatang dalam mencari nafkah. Cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jeuet keu lagu. Nyan aneuk muda, bèk salah muphom, man. Bèk teuk leupah lôn woe bak gotong royong malam nyoe, ka ibang teuboh beudôh jak azan tu. Teuingat geupeugah Teungku Syukur Buklam, dangdut Rhoma Irama, oh, ka beureh. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyan pasoe lam umpang u laôt beuleueh siat. Bukai lé woe bak sot, teucok keusimpulan, na sayang keu agama, na sayang keu agama, hana cara laén peuudeb agama meunyoe kon deungon, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Maka peugöt beuet, alhamdulillah. Meunyoe ureuëng tuha di rata gampông ka abéh na beuet, leubeh-leubeh Sirul Mubtadin. Lôn mi, lôn seumeubeuet majlis taklim di Pidie Jaya, kawasan Meureudu Ulim Trienggadeng, leubeh kureueng nam titek majlis lôn 14 boh teumpat. Na jamaah lôn leubeh kureueng 1300. Tapi, nyang ureuëng agam cuma 20%. Watée lôn seumeubeuet teuingat trok gampông nyan, peue ka abéh almarhum lakoe gampông nyoe. Lucu teutajak bagi bumeulot udeb geulam. Tok teuék beuet almarhum sagai. Nah, keujeuet malam nyoe lôn peugah ho keu abang lôn, han jeuet keu alasan, han kurumpok jak beuet hék that kujak u glé, han kurumpok jak beuet hék that kujak u blang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tanyoe na lhée droe ngon. Nyang peurtama, imeungon ot abéh nafah. Nyang keudua, imeungon ot binéh kubu. Nyang keulhée, imeungon sampoe tamong syeuruga. Nyang imeungon ot abéh nafah, sanak, famili, keuluwarga, jabatan, pangkat, seutia that ot abéh nafah. Innalillah, sawét milék ureuëng laén. Innalillah, toko ilôn putu milék gob. Innalillah, tambang eumas milék gob. Innalillah, peurumoh data gob. Tapi uroe nyoe pakon tameubiet-biet ngon glé nyan, sehingga tinggai seumayang, tinggai jak beuet. Pakon tameubiet-biet ngon tameukat nyan, sijeuem hana tem tôb keudè ék beuet. Innalillah, hai tem meungon. Nyang keudua, imeungon geutanyoe ot binéh kubu. Tho, aneuëk, peurumoh, syedara, keurabat seutia binéh kubu. Nyang keulhée, ipeungon tamong syeuruga, seudeukah jariah. Ileumèe manfaat doa anak nyang soh, teumasuk beuet. Maka lôn peugah bunoe tajak beuet. Jak beuet. Rayeuk that pahala jak beuet abang, rayeuk. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Kira-kira ék seumayang sunat 1000 rakaat? Bèk la'an 1000, taraweh 20 rakaat, payah lum-lum soe imum. Tapi neuék beuet, hana neuba kitab, hana neuteumanyong, hana neutuléh keusimpulan, ha, walau teungeut. Gurèe Abi seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Ya Abi, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah. Ya Abi hana keunan keu geubaca ju kitab. Ilikot. Sallallahu ala Muhammad. Preuk jaga ureueng inong, péh ngon, "Ya Allah, ka woe." Ha, ka woe. Ban lôn kheun ka woe, bibi jak woe. Hana masalah, jeuem ka poh syèk, kai meukawen dua boh jarôm. Meunyoe kai meukawen jarôm, siat lé ka lahé aneuk saboh lé, poh sa saboh, poh dua ka dua boh. Ilôn kumat aba droe poh sa, poh sa saboh. Ha, poh 12 ka neubeudôh. Tapi hana peue-peue mak, memang ka trok SMS, "Yang, pulanglah." Nyan ka jiôh ju. Soe teuôh kadang bak nunggu nyan meutamah umat tu luka saboh teuk. Bukan. Nyoe lakèe meu'ah gurèe-gurèe mandum, mungken ubena pendakwah di Gampông Tua Lada paleng hancô keu malam nyoe. Lelah lôn mak, kobra lelah lôn. Hék that. Ka. Wala maksud. Meunyoe meunan, jak beuet rayeuk that pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjông 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe lagèe kunjông 1000 droe ureueng sakét. Ha, ék tajak, ék neujak mak 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Paleng dit sidroe-droe 20, 1000 droe 20 ju, teuma ék majeulis taklim na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na gua célék, abéh le meurubayah. Wan di langganan 2000, 1000. Ladôm na si ureueng beuet, ka meuthon-thon geujak beuet, meusigoe tan geutiek péng, meucibèe tan. Nah, jak beuet meusunggoh-sunggoh. Ngon tabeuet geutueng iba, ngon tabeuet na beukai uroe akhi, ngon tabeuet udeb agama. Beuna beuet. Nyoe harapan lôn, leubeh-leubeh lam Gampông Tua Lada. Meunyoe ureueng tuha geutem beuet, aneuk muda nyang duek-duek nyoe, si awak beuet-beuet beureukat. Nyoe nyang sayang droe nyoe, SMP, SMA ka han tem jak beuet lé. SMA jak kula han jeuet baca Quran. Lôn yah hireuen lôn mak kon keu jih han jeuet baca, droeneuh ureueng chik. Pakon hana meurasa beuban? Ya Allah, pakri aneuk lôn han jeuet baca Quran? Ya Allah, pakri aneuk lôn hana seumayang? Dit mak, dit mak na pikeran ureueng chik keu aneuk dit. Pikeran teuntang agama dit. Meunyoe keu masalah bu sabe-sabe teuingat keu. Gam ka pajoh bu, gam ka pajoh bu, gam ka pajoh bu. Aneuk lôn na seumayang, aneuk lôn na beutôi beuet. Uroe nyoe hana meuneupeureumeun pih, rata keudè wifi aneuk miet teuduek-duek. Nyoe ho ka tokoh-tokoh Tua Lada. Bèk jeuet droeneuh peunonton keuhancuran generasi Tua Lada. Teutaek malam hana jak beuet, rata keudè wifi duek. Pak geuchik nonton nyan, ku imum nonton nyan, peugah-peugah lom, aneuk miet tanyoe ka duek-duek keudè kupi. Hana sebuah pemikiran untuk menyelamatkan mereka daripada rusak moral mereka. Lakèe meu'ah. Aci sigoe neuduek malam nyoe, wahai tokoh-tokoh, laén teuh laén. Aparatur, perangkat, itamong depu kaur-kaur mandum inan. Bapak geuchik tamong inan, kungku imum. Aci neudeungoe haba lôn sikrek neukheun bak até sanubari droe malam nyoe. Ya Allah, rab 5 thon sapo kamoe duek jabatan i Tua Lada. Seulama lôn duek jabatan rab 5 thon, dubna na program lôn keu agama droe, ya Allah. Padum na pikeran kamoe tokoh-tokoh untuk peuseulamat aneuk muda gampông, untuk peuseulamat generasi gampông beulam neubeuet. Dubna na program nyan, ya Allah. Sang lôn tuan rasa, jareueng-jareueng na kantô keuchik nyang rapat teuntang perbaikan akhlak. Nyang na rapat perbaikan jurông mana, perbaikan lueng mana, BUMG ke mana kita bawa. Nyoe meunyoe memang na pikeran bak abah neumeuseu, hai teungku, peue tanyoe urusan aneuk gob, beutôi aneuk gob, ma i gob, aneuk i gob beutôi, watèe reuloh agama bak aneuk gob, soe po agama reuloh? Agama gob, agama tanyoe? Nyan maksud lôn. Maka malam nyoe ci teumiké that, droeneuh pih cupo. Ci seuôt beujujur. Seulama udeb neudubnoe ka hi-hi tuha, ka hi meuninggai neudubnoe. Dan éh-éh ngon lakoe, na peunah neukheun-kheun bak lakoe, "Ayah, si abang ka rayeuk, si kakak ka rayeuk, tanyoe ka tuha-tuha dua teuh. Teukeudi meuninggai tanyoe dua, Ayah, aneuk tanyoe ék jeuet jeumbatan keu syeuruga atawa jeumbatan keu neuraka?" Na peunah tanyong-tanyong haba nyan, beujujur bèk sulet? Hana, ko. Seakan-akan aneuk nyoe lheueh tameuaneuk na rayeuk ju keudroe, na ka keuh meunan ju keudeh. Kon. Nyan aneuk nyang geujok lé Allah bak droen saboh, dua, lhèe, peuet boh, sapo, gèt neujaga seubab droeneuh tamong syeuruga. Hana gèt neujaga ngon jih keuh droeneuh tamong neuraka. Nyan meuneubaté. Maka beumeurasa beuban aneuk nyang ka na uroe nyoe. Peue lom nyan aneuk-aneuk inong dum. Aneuk inong cupo meunyoe gohlom meukawen han glah langkah ngon droen. Ho ya ijak, pat ya iduek, dosa keu droen iplueng. Tapi meunyoe ka lheueh meukawen nyan ka glah ngon droen. Paki keuh aneuk droen ka ijak masa boh nyan, jak kuliah keunoe, kuliah keudeh, trok keudeh, iwek-wek keunoe, iwek, dub na desya. Beutingat keunan mak, tanyoe mak, tanyoe manusia nyoe na syeuruga na neuraka. Maté leumo hana syeuruga neuraka jih. Maté kaméng hana syeuruga neuraka, maté bui hana syeuruga neuraka, maté ureueng lagèe bui na. Bak beda bui, bui lagèe bui ngon ureueng lagèe bui beda. Mantong gèt bui lagèe bui. Bui lagèe bui tapageue han igrôp, tapi meunyoe ureueng lagèe bui igrôp. Peue seungab le? Ya, mak, na deungoe mi, nyoe ho ureueng syiek lôn, adoe-adoe lôn, syedara lôn lam meulasah. Tolong selamatkan anak-anak bangsa. Tolong selamatkan anak kampungmu. Jangan biarkan mereka terdidik bodoh tanpa ilmu agama. Meunyoe taharap bak mai, mai pila rak dua barkung ayah. Kiban pih cuba peugah kanun lam gampông. SMP, SMA wajéb beuet. Hana neubi jak bak dayah, nyoe pat meunasah peugah beuet, plot dana. Eu gurèe seumeubeuet beuet, bèk biarkan generasi hanco. Uroe nyoe meulasah nyoe mantong na ureueng tuha-tuha nyoe. Maté ureueng nyoe soe peureumeun. Ilôn mak lam gampông majlis taklim maté ureueng seumeubeuet hana susah lôn. Jeuet tamita ureueng beuet, ureueng seumeubeuet laén. Maté ureueng beuet soe beuet ukeue. Meuseue, nyoe inoe na ureueng agam jak beuet 50 droe. Tiep-tiep malam Jumat sabe geujak beuet 50. Ha, meusigoe maté 50 droe. Jumat ukeue soe jak beuet? Na lom. Nyan maksud lôn beuitem gantoe lé aneuk tanyoe, nyan maksud lôn. Tapi uroe nyoe hana soe pakoe nyan. Neukalon balèe beuet lam gampông, la hayyun wala mautun, han udép han maté. Aneuk miet bak wifi nyoe, bak keudè kupi jih mandum ngon game, mandum ngon HP. Tajok HP saboh sapo lom keu aneuk. Uroe nyoe nyoe tahieng-hieng aneuk teumeu'en HP. Pajan meunyeusal mak watèe lheueh maté droeneuh, neuwoe malam Jumat u rumoh, ya inan neuklik. Neudong pintoe rumoh aneuk. Mak i luwa neuk. Ka kalon neuk lam kubu mak neuk. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk. Mak i donya na seumbahyang neuk. Mak i donya na puasa neuk. Tinggai seumbahyang mak, tinggai puasa mak, mak harkat uroe malam deumi gata neuk. Pakon tuwoe keu mak neuk, pakon tuwoe keu mak neuk, mak woe u rumoh malam nyoe neuk, mak lakèe doa bak gata neuk. Mak ka buhuk lam laôt dosa. Alhamdulillah. Aneuk na tinggai Kuta Krueng walau meusiat. Na tinggai blang blah déh siat, na tinggai i Lateuk siat tawoe malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh baca Yasin, ileueng jaroe, "Ya Allah, neupeutulông mak lôn, neupeujeuet kubu mak lôn peungeuh beureukat Yasin." Seunang neupeuhan. Tapi aneuk nyang neukeubah uroe nyoe bèk la'an ibaca Yasin, iseumayang tan, weueh neupeuhan. Neudong pintoe aneuk, pakon tuwoe keu mak neuk. Sikureueng buleuen neuk gata mak kandông neuk. Mak peulahé gata taruhan nyawöng neuk, han lahé normal mak plah pruet mak deumi seulamat gata neuk. Pakon beugitu rayeuk gata tuwoe keu mak neuk. Hana mak duek i rumoh neuk, rata lampôh gob blang gob mak tumpah keureuja mak mita péng uroe malam deumi gata neuk. Mak peukula gata nak na masa depan gata, tapi pakon tuwoe keu mak neuk uroe nyoe pakon neuk. Ka jeuet mak neuh peugah bak gapue jeuet. Sayang neuh that keu mak, meuninggai mak neuh, uroe phon neuh klik. Nyan soe nyang trok jamé klik. Mak lôn hana sakét meuninggai bunoe beungoh. Soe nyang trok uroe phon, uroe keudua ka kureueng bacut. Uroe keulhèe tiga droe peugah haba ngon jamé. Lheueh neujôh seumiyueb mak, mak pula batèe nyang langsa, woe langsa, nyang teukeungon, woe teukeungon. Mak pat éh, pat lam lampôh jeurak soh jeuet takeubah. Na teungoh teugeulom tan aku. Nyang keujeuet peusan lôn bèk jeuet keu aneuk seupah seupeueng keu ureueng malau. Hék teuh ureueng chik jameun geumadeueng jinoe tan lé tabakoe. Nyoe keu nyoe cit peugam keu aneuk droe dubna ka neumeuaneuk ureueng ék jeuet keu aneuk nyan. Ék ngon aneuk nyan syeuruga peue ngon aneuk nyan neuraka. Nyoe keu nyoe lôn mohon malam nyoe. Bak peurangkat-peurangkat balée beuet na lam gampông, neupeugét kanun syara meutuwah neupeugét. Bék lé duek-duek aneuk miet nyoe meu'en HP, bék lé duek-duek aneuk miet nyoe lalée ngon game. Sayang tuha lada 10 thon ukeue, sayang 15 thon ukeue, takot ipimpin lé ureuëng pungo. Peureuté peuet sabé uroe nyoe, peureuté weng chip uroe nyoe, peureuté maén game. Nyan keuh nyan tukang mat nanggroe ukeue. SS. Jak-jak lé, pup lé sidroe. Nyan ku. Maka haba ubé haba, buet ubé buet, peusan lôn satu, bil ilmi hayatul is, ngon beuet agama akan kokoh tuha lada, meunyoe hana beuet, Islam akan mudah-mudahan nyang lôn sampaikan dari bunoe ka poh 10 bunoe ka lôn ék kureueng 10, nyoe ka poh 12 lewat 15 sama dengan ka 2 jeuem 25 menit, rab 2 jeuem siteungoh. Keusimpulan, Molot beuéh, keudua bék na ata ha, keulhée bék na perbuatan haram. Jadikan Muhammad suri tauladan. Kita hebat hari ini berkat Nabi Muhammad. Basahkan bibirmu dengan berselawat kepada Nabi Muhammad. Jangankan kita, Allah sendiri berselawat kepada Nabi Muhammad. Kemudian lahir Muhammad mempersatu umat. Mari kita bersatu, bék pecah belah. Lahir Muhammad pinah mabök judi zina. Mari kita basmi selangkah demi selangkah. Lahir Nabi Muhammad membawa agama yang paling murni, Islam. Maka tugas kita sama-sama menjaga, harapan lôn, harapan lôn. Jangan pisahkan agama dari kehidupan. Maknanya, ke mana engkau langkah, apa yang engkau lihat, apa yang hendak lôn lagée nyoe sikap, boleh hendak lôn lagée nyoe perilaku. Kalau Islam mengatakan tidak, maka tinggalkan. Nan deungoe mi. Saboh teuk nyang terakhir, ata nyang keujadian lam gampông uroe nyoe bermacam-macam. Meunyoe buet nyan sesuai muafakat lé syariat, silahkan. Tapi meunyoe buet nyan hana muafakat ngon syariat, coba tinggalkan. Naudzubillah.